jiu-baang nqoi biangh, mienh lunx noic zuqc jiex gorn fu-sux Ziouv. Jiu-baang mienh zuqc gengh maiv gauh zoux gong, tov Ziouv nyei Singx Lingh yie daaih yiem nyouh. Mv baac maiv daaih mingh mungv maaih gong. Dauh dauh nongx nyei, mv maaih dauh benx baengc camv nor. Hello? It's not on. You guys hear me, right? Nyei qiex mbuo lorqc, nziex mbuo haiz nyei. Laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo yietc zungv aengx da'nqaang daaih taux naaiv daaih aengx duqv juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh ih ndorm oc. Hnangv nor, ih ndorm buatc mbuo hmien njang nyei dauh dauh njiec nyei nziex maaih deix haaix nyungc zoux bun mbuo gorn-hneiv deix oc. Liuz nor, tov zuiz, inside joke, so. Yeah, so, baengh hnangv nor, mbuo ndaangc mbuo jiez gorn mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo oc ih ndorm aac. Our Heavenly Father God, Lord, I thank you again for this morning. I thank you for waking each and every one of us up here this morning, Lord. Thank you for bringing us all in back into your house to be able to worship and praise you this morning, Father God, Lord. Again, may our praise and worship go up to you as a fragrant offering. May it be a sweet, sweet smell to you, Father God, Lord, that it be acceptable in your sight, Lord God. Lord, you said, "This is the day that you have made. Let us all be glad and rejoice in it." So, Lord, this morning as we gather here, Lord, let us all have a gladful heart and help us to be able to rejoice in the things that you have given us and to be able to worship you and to be able to praise you this morning, Lord God. We thank you for your goodness. We thank you for loving us, Lord. And again, we just ask that you move in this place and just move in our worship, Lord. Help us to worship you freely this morning, Father God. We thank you and we praise you and we ask this in Jesus' name. Amen. Bun mbuo lomh nzoih jiez sin. Ih ndorm mbuo nyei nzung yietc zungv oix gorngv taux, nuqv taux mbuo zunh kuv fienx oc, Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei mba'nziu gorn, ninh hnamv haic mbuo baamh mienh. Mbuo jangx taux yiem Lugaa Sou 15 zaang, maaih yietc dauh yungh dingx laaih hnangv ninh nyei ziouv guangc jienv wuov deix yietc zungv liuz mingh lorz wuov dauh oc. Naaiv beiv taux haaix dauh dingx laaih lingh wuonh gengh duqv njoux. Fih hnangv nyei, maaih dauh auv-guaav nyei zinh dingx laaih bun cing gorngv ninh naaic jomc nyei oc. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo naaic jomc nyei liuz mbuo za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo benx dauh auv-guaav yietc norm zinh dingx laaih mv baac mbuo haiz korv-fiqv nyei, za'gengh jaaix nyei. Aengx caux beiv taux Tin-Hungh caux mbuo oc, wuov dorn-faix dingx laaih yiem Ging-Sou gorngv taux, se gorngv mbuo mingh yangh dorngc jauv, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh a'hneiv haic oc. Aengx zipv mbuo daux gaux. gospel light. Let it shine from shore to shore. Let it shine forevermore. Bun mbuo ziux Tin-Hungh nyei njang-laangc mingh taux gormx lungh ndiev. Laengz zingh Tin-Hungh oc, aengx bun mbuo jiu-baang doic yietc zungv aengx da'nqaang nzuonx ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv za'gengh longx haic. Laengz zingh maaih deix cuotv mingh zoux gong yiem nyeic guoqv nzuonx taux biauv maaih baengh orn, laengz zingh haic oc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dauh dauh duqv yiem. Laengz zingh mbuo fongc horc daux gaux bun Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Tin-Hungh ziangh ginv nyei Ziouv, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv, tengx duqv yie mbuo zuiz-mienh haih fingv jiez daaih. Laengz zingh Ziouv, weic Ziouv nyei gong za'gengh maaih camv haic, maaih deic-bung lungh ndiev za'gengh jangv haic, qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yaac beu jienv mbuo hmuangv doic lorz maaih gong zoux, lorz duqv zinh nyaanh, yie mbuo oix fongc horc bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong, dongh Ziouv bun yie mbuo baamh mienh mangc mv buatc nyei, mv baac Tin-Hungh yaac bun Ziouv gong-mienh cuotv mingh mangc duqv buatc. Ziouv nyei gong za'gengh camv haic, jangv haic. Yiem naaiv nyeic guoqv oc, yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh, laengz zingh haic. Ceix mbuo daux gaux fongc horc bun Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiez sin Giduc mienh, Tin-Hungh heuc mbuo oc, mbuo duqv haiz ninh nyei qiex nyei fai? Mv diuh zungv gorngv yie duqv haiz Ziouv nyei singx qiex, ninh paaiv mbuo dauh dauh mingh oc. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx qiex. Tin-Hungh gorngv, yie oix taaih haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh dix yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv mbuo mingh. Jiez sin taaih Giduc mienh, bun mbong-youz zoux Ziouv nyei gong, longc nzoih mingh dorh lingh wuonh dongh ngorc nyei mienh. Mangc lingh nyei jauv yangh ceng, qiemx zuqc mienh ganh siou lingh wuonh, maiv dungx ngaih ganh dongh mbuo ziangh hoc maiv zuqc. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx qiex. Tin-Hungh gorngv, yie oix taaih haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh dix yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv mbuo mingh. Giduc mienh jiez sin daaih cuotv mingh zunv cing-nzengc nyei fienx, bun dauh dauh gorngv norm dorngx Ziouv gouv nyei mienh. Haaix dauh laengz muonc nyei ziangh hoc bun Ziouv longx mingh zoux gong, ganh fongc horc hnyouv sin zoux Ziouv nyei gong-mienh. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx qiex. Tin-Hungh gorngv, yie oix taaih haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh dix yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv mbuo mingh. Jiez sin taaih Giduc mienh, duqv yiem dix ganh dorh lingh wuonh, daaih fongc horc bun Tin-Hungh ganh jienv sienx deix. Giduc nyei zuangx dongh baengh Yesu paaiv mbuo dauh dauh nyei gong, mv gunv mbuo yiem buonv-deic fai cuotv guoqv, mbuo nyei gong se zuqc zunh kuv fienx ziux ninh nyei njang orqc. Nqa'haav laai mbuo baaux mbiauh yangh nzengc. Mbiauh yangh nzengc wuov zungv gan jienv Ziouv, mv baac kungx mienh za'gengh zoux haaix, lomh nzoih tov Ziouv paaiv gong-mienh daaih tengx mbuo siou ninh nyei gaeng-zuangx. Mienh camv haic zungv Saadaan gunv jienv, maiv oix bun hiuv Yesu njoux en. Zaux weic mienh maiv haih duqv njoux, korv-lienh mienh Ziouv mingh zunh kuv fienx. Maaih mienh camv haic hnangv yungz dingh laaih, yie cingx daaih oix mietc zengc ninh mbuo. Yiem seix zaangc zaux mouc ndau gauh, haaix dauh sienx Yesu duqv njien-youh. Yesu siev liuz maengc zuov buoqc zoqc, mbuo ziouc horpc siev maengc maiv ganh dauh. Tov Ziouv nyei njoux en mingh zuqc mienh goiv hnyouv sienx duqv yietc liuz maengc. Ziouv paaiv mbuo zoux ninh nyei gong, fungx maengc Ziouv muangx waac ei jienv zoux, siev mbuo maengc zoux Yesu bou, jauv maanc fingx zoux Ziouv nyei sai-gorx, dengv Diex, Dorn, Singx Lingh jiex wuom leiz, zoux zorng-zengx tengx mienh haih duqv njoux. Laengz zingh Tin-Hungh dorh duqv mbuo yietc zungv da'nqaang daaih naaiv ninh biauv juangc jienv fu-sux ninh, duqv juangc jienv muangx ninh waac oc. Ih ndorm hnangv yie gorngv yie zuqc nzunc faaux naaiv, dongh wuov deix waac precautionary tov mbuo nungx deix noic oc. Liuz mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc deix mienh, mv deix hoqc mv baac bun yie hoqc deix mienh waac oc. Liuz So, good morning, everyone. Thanks for joining us this morning for service again. As we're up here this morning, I'm gonna be speaking majority in Mien, and my PowerPoint will reflect what I'll be talking about this morning. And so, for those of you who speak both languages, it's a blessing, right? So you'll be able to get both. But for some of you who understand that, you know, not all of it, My main point is gonna be up here on my PowerPoint, so hopefully you guys can get it. And if there's any other questions, you could always talk to me after. So definitely, so nor mbuo jiez gorn oc, ih ndorm mbuo mangc Ging-Sou se yiem, mv dangh maaih ndaangc gaengh mangc nor wuov, maaih i buo joux waac naaic bun mbuo yietc zungv oc. Benx waac naaic bun mbuo naaic, naaiv se janx gorngv rhetorical question, mv zeiz lorz dau, mv baac naaic bun mbuo hnamv taux mangc oc, hnangv nor oc. Se waac naaic se hnangv nor oc. Naaic da'yietv naaic se bun mbuo, meih maaih fai meih haiz Tin-Hungh heuc fai heuc jiex heuc mbuo nyei fai, calling ninh mv haih faan gorngv hnangv nor heuc mbuo wuov oc. Liuz da'nyeic norm waac naaic se, meih naaiv hiuv duqv Tin-Hungh heuc meih zoux yietc nyungc gong fai zoux yietc nyungc wuov, dongh wuov zoux nyei jauv, yiem Tin-Hungh nyei jauv oc, meih mbuo hnangv naaiv hiuv duqv naaic oc. Liuz da'faam norm waac naaic bun mbuo dauh dauh se, meih mbuo dauh dauh fai meih duqv lorz qangx fai lorz ziangh hoc daaih muangx Tin-Hungh gorngv nyei waac fai duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex nyei fai? Meih mbuo hnangv nor lorz qangx daaih zoux norm ga'sic jauv nor duqv muangx Tin-Hungh oc. Liuz aengx mingh da'feix norm waac naaic se bun mbuo gorngv, meih naaiv hiuv duqv Tin-Hungh oix, God's will nor oix mbuo zoux nyei jauv fai hnangv nor oc. Meih mbuo naaiv hiuv duqv naaic Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaic fai oix deix jauv oc. Liuz da'hmz da'fih hnangv nyei, liuz meih hnangv nor lorz ninh, meih hnangv nor hiuv duqv liuz meih hnangv nor lorz naaic oc, are you seeking God's will? Meih hnangv nor lorz Tin-Hungh dorh meih nyei jauv oc. Liuz kaav-laaix nyei waac naaic se, do you treat God like He is the owner of the universe and the creator? Meih hnangv nor treat se meih hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Meih fu-sux Tin-Hungh hnangv ninh benx ba'ziouv yiem naaiv lungh ndiev wuov dauh, seix lungh seix ndau, seix lungh seix ndau wuov dauh ba'ziouv fai? Yie jangx zuqc jiex daaih i buo hitv jiex daaih wuov, yie caux nyei hmuangv doic bieqc laanh oc. Bieqc mingh maaiz ga'naaiv oc, liuz naaic mbuox yie gorngv se, meih mingh zorqv deix yangh ix ndoih. Yie mingh taux wuov zorqv daaih da'nqaang daaih, nyei dorn gorngv mbuox yie gorngv se, meih zorqv dorngc nyei mv zeiz. Yie gorngv se zeiz nyei lorqc. Ninh gorngv naaic maiv zeiz. Yie gorngv zeiz nyei, naaiv daaih yangh ix ndoih. Ninh gorngv maiv zeiz. Yie gorngv meih hnangv naaiv hiuv duqv naaic maiv zeiz aac? Meih yiem naaiv duqv 4 hnyangx hnangv, meih hnangv naaiv caux yie nzaeng aac? Meih hnangv naaiv gorngv naaiv mv zeiz aac oc. Ninh gorngv liuz naaiv se benx waac naaic bun mbuo hnangv fih hnangv nyei. Mbuo zoux bun Tin-Hungh naaic hnangv nor fai? Tin-Hungh ninh zeix lungh zeix ndau, ninh hiuv nzengc yietc zungv. Mbuo hnangv nyei dorn njoux sai nor nzunc baav naaic mbuo zoux hnangv jaax mbuo gauh hiuv Tin-Hungh nor, hiuv duqv camv jiex ndaangc liuz mbuo mv oix mingh lorz ninh fai? Oc. Deix dangh mbuo mangc wuov, Zoux Gong-Sou yiem wuov 13 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc wuov oc. Mbuo mangc yiemc Ging-Sou se taux wuov, gorngv taux yietc norm jiu-baang heuc An^ti^okc. Ninh mbuo norm jiu-baang se duqv haiz Tin-Hungh heuc ninh mbuo, mbuox ninh mbuo paaiv cuotv wuov Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Liuz dangh mbuo buatc ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex, liuz ninh mbuo ei jienv zoux oc. Ih ndorm yie oix gorngv taux naaiv deix i buo yiemc Ging-Sou naaiv, gorngv naaiv mv longc lauh lorqc, gorngv nangv nyei liuz, yie oix bun mbuo mangc taux buatc wuov, gorngv wuov, mbuo buatc gorngv Tin-Hungh heuc mbuo naaic se maaih se heuc mbuo cuotv naaic, mbuo haiz ninh, mbuo zuqc haiz ninh heuc. Mv baac mbuo oix haiz ninh heuc nor, Ging-Sou dangh mbuo mangc mbuo buatc gorngv ninh mbuo buoqc zaangc ninh caux ninh mbuo cing hnaangx wuov oc, ninh mbuo ceng, ceng, zei, ninh mbuo zei hnaangx oc, ninh mbuo zei, ninh mbuo cingx daaih duqv haiz Tin-Hungh. Ninh mbuo se lorz Tin-Hungh nyei hmien, ninh mbuo lorz Tin-Hungh, ninh mbuo dorh Tin-Hungh mingh benx, ninh mbuo taaih Tin-Hungh hnangv benx dongh wuov dauh Tin-Hungh benx Ziouv zeix naaiv lungh ndiev yiem zueiz jienv ninh nyei wuov, janx gorngv heuc throne, zueiz jienv ninh don wuov, hungh nyei don wuov oc. Ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo nyei hnamv hnangv nor. Ih ndorm yie oix mbuo mangc taux naaic. Hnangv nor ndaangc mbuo bieqc taux naaic mbuo mangc Ging-Sou oc. Ging-Sou se ih ndorm nangv nyei yiem Zoux Gong 13 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc oc liuz. Yie an jienv janx waac naaiv liuz mbuo maaih mienh mbuo doqc mienh mbuo So this morning's our scripture readings on Acts 13:1-3. I have put the English one up there so you guys can read along. So, da'yietv yiemc gorngv, yiem An^ti^okc jiu-baang maaih deix douc waac mienh caux deix njaaux leiz nyei fin-saeng. Maaih Mbaa^naa^mbatc, maaih Si^me^on, Si^me^on aengx maaih norm mbuox heuc Ni^ge, maaih Saa^li^en Mienh, Lu^saa^atc, maaih Maa^naa^en caux Helotv Hungh jangc biauv hlo daaih, aengx maaih Saulo. Ninh mbuo baaix Ziouv yaac zei maiv nyanc haaix nyungc, maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, maiv nyanc wuov nyungc wuov zanc, Singx Lingh mbuox ninh mbuo paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo caux mienh mingh, Saulo cuotv mingh, laengz zingh mbuo oc, cuotv mingh weic zoux yie oix haiz ninh mbuo, oix heuc ninh mbuo zoux nyei gong. Ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux aengx longc buoz maan liuz, Mbaa^naa^mbatc caux Saulo ziouc paaiv ninh mbuo mingh aqv. Nor mbuo daux gaux, sorry, mienh waac se hoqc doqc jienv nyei oc. Laengz zingh mbuo maanc. Thank you, Lord, for this morning. Thank you again for this opportunity to be able to gather here this morning, Lord God, as we come before you to hear your word this morning, Lord God. As again, Lord, I always thought of John the Baptist, Lord God, and I always pray his prayer, Father God, that teach me to decrease myself, Lord. Help me to decrease so that you could increase, Father God, that you could continue to speak to us, guide us this morning, Lord God, and continue to open the eyes of our heart to receive what you have for each individual here, Father God, Lord. I know, again, as I talk about throughout, you know, as we live in the world, there's so many things that come at us, and there's so many things that might be hindering us from hearing you this morning, Father God. Lord, we would ask that you would remove all those hindrance. We would ask that your Holy Spirit would move freely in this place. We would ask that you continue to speak to us, guide us, and just continue to have your way in our lives and have your way in our conversation this morning, Lord, and just continue to guide us as we are all ears to hear you from you this morning, Lord God. We thank you for loving us. We praise you, and we ask this in Jesus' name. Amen. Ih zanc yiem Ging-Sou naaiv bun mbuo buatc naaiv, yiem da'faam zaang naaiv se benx jienv nyei dorngx yiem Zong-Gouh naaiv ninh tiuv oc, camv nyungc nyei. Mbuo jiez gorn buatc wuov Baulo nyei maengc yiem da'cietv zaang wuov, daauh nzunc mbuo haiz taux Baulo nyei maengc, ninh yiem naaic mbuo jangx duqv zanc ninh se benx yietc dauh mienh lunx wuov Yiutai Mienh wuov oc. Liuz ninh se benx wuov prosecute naaic se benx zunc fai zorqv sienx Tin-Hungh mienh nyei zuiz oc. Ninh nyei gong naaic ninh zoux naaic, ninh sienx gorngv ninh zoux zuqc aqv. Daauh nzunc mbuo buatc Baulo yiem naaic oc. Liuz yiem naaic daaih mbuo aengx mingh mangc buatc yiem wuov da'juov zaang wuov, mbuo buatc Ziouv Yesu buangh ninh yiem wuov jauv, mingh wuov Damascus jauv wuov. Liuz yiem naaic ninh caux Ziouv Yesu duqv jiu tong daaih liuz ninh duqv sienx Tin-Hungh oc. Liuz ninh duqv benx yietc dauh Yesu mienh oc. Liuz yiem 19 zaang mingh taux 13 zaang oc. Mbuo doqc Ging-Sou naaic buatc siepv nyei, mbuo koi i yiemc hnangv buatc siepv, mv baac yiem naaic deix i yiemc naaic, yiem wuov 6 zaang mingh taux 13 zaang naaic mbuo hiuv duqv gorngv tiuv ninh mv gorngv taux Bide nyei maengc. Yiem mingh wuov doqc dingh gorngv deix dien Baulo liuz ninh mingh gorngv Bide liuz da'nqaang deix yiem Baulo yiem naaic aqv. Deix i yiemc Ging-Sou naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv 12 fai 13 hnyangx jiex daaih orqc. Naaiv se lauh aqv, ninh sienx duqv Tin-Hungh lauh aqv, duqv 13 hnyangx oc. Baulo se ninh sienx Tin-Hungh wuov janx funx daaih gorngv wuov zanc ninh zipv Yesu naaic yiem AD 33 nor, dongh wuov Yesu mv gaengh ndortv wuov 33 hnyangx wuov liuz mingh taux 46 nor, nor funx daaih naaic mbuo benx 12 mingh taux 13 hnyangx buoqv dorngx oc. Liuz hnangv yie gorngv nor, yiem 13 aqv, bieqc mbuo bieqc mangc naaiv 13 naaiv tiuv daaih gorngv taux Baulo nyei maengc oc. Liuz yiem naaiv mingh taux wuov yietc bung, yietc taux dorng Zong-Gouh Sou naaic, gorngv taux Baulo nyei maengc caux ninh gong la'haaix oc. Ninh tiuv gorngv janx gorngv shift wuov ninh nyei wuov nzaangc fiev oc. Liuz oix bun mbuo mangc taux naaic liuz, Hnangv nor mbuo da'nqaang daaih mangc da'yietv yiemc wuov, gorngv taux yietc nyungc gorngv se daauh joux gorngv they are in Antioch. Antioch se benx yietc norm deic-bung yiem wuov naaic se benx yietc norm deic-bung yiem Syria wuov, yiem Syria deic-bung naaiv. Liuz hnangv mbuo da'nqaang mingh mangc 11 zaang nor, Zong Gouv Sou 11 zaang nor mbuo hiuv duqv gorngv wuov naaic zoux haaix nyungc nor mingh taux naaic oc, weic zuqc jangx yie gorngv jiez gorn wuov siec zaang, nduoh siec zaang mbuo buangh Baulo wuov, dongh wuov nor zoi longc la'bieiv zong wuov Stephen daic wuov, weic zuqc ninh wuov zunc mienh sienx Tin-Hungh mienh, ninh wuov zunc deix liuz haeqv nor maiv doic daaih ninh wuov biaux cuotv nzengc, biaux mingh ziex norm dorngx, ninh wuov biaux bieqc naaiv norm deic-bung liuz cingx daaih ninh wuov jiez gorn zunh doz caux ninh wuov ganh nyei mienh nyei naaic liuz nor, maaih mienh hiaangx jienv mingh. Hnangv nor mbuo hiuv daaih zieqv duqv gorngv ninh maaih liepc duqv yietc norm jiu-baang yiem naaic. Liuz yiem naaic daaih ninh wuov fungx Mbaa^naa^mbatc mingh naaic njaaux Ging-Sou. Ninh Mbaa^naa^mbatc dorh jienv Baulo bieqc naaic daaih njaaux Ging-Sou yiem naaic oc. Da'yietv naaiv mbuo zieqv duqv gorngv yiem naaic An^ti^okc jiu-baang naaic oc. Liuz da'nyeic aqv, Ging-Sou mbuox taux yiem daaih yiem naaic gorngv taux wuov, mbuox mbuo gorngv norm jiu-baang se maaih i yiemc mienh oc, maaih camv yiemc mv baac i yiemc dongh wuov njaaux sou mienh maaih wuov douh waac mienh caux njaaux leiz nyei mienh nor oc, benx i yiemc. Liuz yiem naaic daaih mbuo aengx buatc taux maaih biaa dauh mienh. Ging-Sou gorngv ninh mbuox cuotv biaa dauh mienh oc. Mv deix biaa dauh mienh naaiv se ninh mbuo gong se dongh wuov benx douh waac mienh fai njaaux leiz nyei mienh oc. Douh waac mienh bun mbuo zieqv duqv gorngv naaic benx yietc norm zingh nyeic Singx Lingh bun daaih oc. Njaaux leiz nyei mienh naaic se mbuo doqc Ging-Sou, mbuo gan jienv Ging-Sou njaaux gan jienv leiz mingh. Mv baac gorngv meih benx douh waac mienh nor, yiem naaiv faan daaih bun mbuo Janx nyei waac faan daaih naaiv benx prophecy. Prophecy naaic benx yietc norm zingh nyeic wuov Tin-Hungh Singx Lingh bun daaih yiem mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo haiz Singx Lingh mbuox ninh mbuo haaix nyungc, ninh dorh cuotv daaih douh bun mienh oc. Mv baac naaic jienv nyei bun mbuo zieqv duqv gorngv loz Ging-Sou mbuo mangc naaic, mbuo mv maaih dauh dauh mienh haih gorngv ninh haih benx dauh mienh. Gorngv meih douh daaih mv zeiz zien naaiv, dangh ninh dorh meih cuotv ga'nyiec, dorh meih lorz la'bieiv zoi meih zong, zoux mbuo hiuv duqv gorngv naaic gengh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh zoux gorngv deix waac oc. Liuz mv deix biaa dauh mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux se maaih wuov Mbaa^naa^mbatc caux Baulo oc, fai Saulo naaic, norm qangx Ging-Sou nor gorngv Saulo nor, aengx caux Si^me^on heuc Ni^ge nor wuov oc. Mv joux waac Ni^ge naaiv faan daaih naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv benx Latin nyei waac faan daaih da'nqaang daaih bun mbuo nor, mv joux waac naaiv gorngv jieqv nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh se benx janx-jieqv fai yiem Africa deic-bung daaih oc. Liuz da'nyeic dauh aengx maaih Lucius wuov oc, yiem Cyrene daaih wuov dauh, yaac benx Latin nyei mbuox, aengx funx daaih gorngv ninh yaac aengx benx yietc dauh mienh janx-jieqv yiem wuov North, mbuo mienh yiem North Africa bung daaih nor. Mv deix i dauh se mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo ganh fingx mienh, mv zeiz Yiutai mienh, ganh fingx mienh, mv baac bieqc daaih caux jienv juangc jienv zoux Ging-Sou, mienh zoux Tin-Hungh nyei gong, bun mbuo zieqv duqv gorngv yiem Tin-Hungh nyei biauv naaiv maaih ziex yiemc nyei mienh, mv zeiz gorngv mbuo mienh ganh, mv baac haaix nyungc mienh yaac baac, da'faanh ninh sienx Tin-Hungh, gan Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haih nungc ninh mbuo zoux gong nyei oc, fih hnangv nyei oc. Liuz maaih dauh nor heuc Maa^ni^en. Gorngv taux Maa^ni^en, Ging-Sou mv gorngv duqv camv taux dauh mienh nyei mbuox, mv baac gorngv daaih yiem yiemc gorngv deix dien bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh naaic maaih lingc maaih mengh dauh camv nyei fai maaih benx yietc dauh mienh gengh hnangv janx gorngv nor maaih status longx nyei. Mv bei mbuo mangc daaih naaic weic zuqc ninh nuqv gorngv ninh caux Herod hungh diex juangc biauv hlo daaih. Maaih deix zungv hnamv daaih, yie mangc janx nyei sou maaih deix hnamv daaih nziex Herod nyei hmuangv doic hlorpv ninh daaih fai nziex ninh caux wuov dauh benx wuov guaax hlorpv nyei benx gorx-youz fai ninh duqv doqc sou hlang nyei. Bun mbuo aengx mangc zieqv duqv naaiv ganh ca'lengc oc, bun mbuo mangc aengx zieqv duqv gorngv mienh juangc biauv yiem juangc biauv hlo daaih mv baac nzunc baav naaic ninh mv haih yangh jauv fih hnangv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Herod nyei maengc naaic nqa'haav ninh zoux hnyungv hnangv nor ndortv oc. Mv baac mv dauh duqv buatc gorngv ninh fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv jiu-baang caux jienv deix yietc zungv fu-sux naaiv oc. Liuz mbuo mangc taux da'nyeic kang se da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv taux wuov ninh mbuo worship se ninh mbuo baaix Ziouv yaac zei nor wuov oc. Naaiv benx janx gorngv interesting nyei introduction, benx yietc norm baeng cuotv bun mbuo buatc haiz ganh nyungc nyei nyei. Bun mbuo zieqv duqv gorngv haaix nyungc oix buatc cuotv, haaix nyungc oix benx cuotv naaic, daaih cuotv naaiv, weic zuqc aav lamh daaih, aav lamh cuotv daaih oc, weic zuqc Singx Lingh fai weic zuqc Tin-Hungh yiem jienv naaic ninh mbuo mbu'ndongx, bun ninh duqv buatc gorngv yiem ninh mbuo baaix ceng caux ceng hnaangx nyei jauv fai naaic ninh mbuo dangh maaih yietc nyungc bun ninh haih buatc fai nyei. Bun mbuo mangc Ging-Sou maaih ziex norm nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc gorngv dongh wuov yiem fu-sux nyei qangx naaic, wuov Tin-Hungh haih nongc mbuo fai heuc mbuo lorz ginv mbuo daaih fai nongc mbuo zoux gong fai orqc. Liuz yaac maaih ziex nyungc gorngv mbuo ceng Tin-Hungh nyei jauv fai mbuo baaix Tin-Hungh maaih mbuo duqv buatc gorngv Tin-Hungh haih zoux mba'horngh sic cuotv nyei orqc. Hnangv I^saa^yaa da'luoqc zaang wuov, I^saa^yaa Tin-Hungh heuc ninh cuotv daaih benx douc waac mienh wuov, yiem naaic ninh fu-sux yiem wuov Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz, Tin-Hungh mbuox ninh yiem norm qangx gorngv ninh oix lorz dauh mienh mingh douc waac bun ninh. I^saa^yaa gorngv haiz Tin-Hungh nyei qiex gorngv heuc meih fungx yie. Mbuo jangx duqv naaic nyei orqc. Yiem wuov Gong-Zoh sou naaiv 16 zaang naaiv, Baulo caux Silaa ninh mbuo i dauh, mbuo zieqv gorngv ninh mbuo i dauh yiem wuov loh zuqc wuonx jienv, zuqc limc kaux jienv ninh mbuo. Ninh mbuo baaix ceng Tin-Hungh nyei gu'nyuoz, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei gu'nyuoz loh. Mbuo doqc gorngv loh gaengh koi daaih bun ninh mbuo, bungx ninh mbuo cuotv. Mv baac ninh mbuo mv cuotv orqc, mbuo hiuv duqv norm gouv nyei. Weic naaiv bun mbuo duqv buatc gorngv nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc gorngv dongh yiem mbuo nyei baaix ceng nyei qangx, yiem mbuo taaih mbuo Tin-Hungh nyei qangx, mbuo duqv buatc Tin-Hungh zoux mba'horngh sic cuotv yiem naaiv orqc. Yiem norm jiu-baang An^ti^okc ninh mbuo zoux mv deix jauv orqc, ninh mbuo se ninh mbuo baaix Ziouv caux ninh mbuo zingh hnaangx wuov orqc, ninh mbuo liuz ninh mbuo lorz Tin-Hungh dorh jauv ninh mbuo, liuz Tin-Hungh dau ninh mbuo waac. Meih mbuo mangc muonc naaiv, ninh mbuo yaac mv duqv naaic waac naaic, ninh mbuo mv duqv fiev Ging-Sou, yiem Ging-Sou mv duqv fiev taux ninh mbuo naaic haaix nyungc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh lorz Tin-Hungh nyei hmien, liuz Tin-Hungh dau ninh mbuo orqc. Yiem norm qangx, yiem ninh mbuo baaix ceng Tin-Hungh, yiem ninh mbuo ceng hnaangx naaiv ninh mbuo, Tin-Hungh daaih buangh ninh mbuo, mbuox ninh mbuo hnangv nor orqc. Nziex gorngv Singx Lingh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zieqv duqv gorngv Singx Lingh nzunc baav naaic mv zeiz daaih yietc norm qiex mbui daaih mbuox mbuo hnangv nor. Nzunc baav ninh nungc ninh douc waac mienh daaih gorngv. Nziex yiem norm qangx ninh maaih dauh douc waac wuonh mienh nyei naaic gorngv, nungc gorngv Singx Lingh nyei waac gorngv mbuox ninh mbuo gorngv se, meih mbuo paaiv mv deix mienh cuotv daaih zoux gong orqc. Ginv Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh zoux gong. Liuz aqv, ninh mbuo yaac muangx Tin-Hungh nyei waac orqc. Ninh mbuo gengh muangx Tin-Hungh nyei waac liuz ninh mbuo gan jienv zoux, ei jienv zoux orqc. Hnangv nor bun mbuo mingh mangc taux da'faam zaang wuov, mangc taux nqa'haav laai naaiv, jiu-baang hnangv nor dau taux Tin-Hungh gorngv nyei waac wuov orqc. Ninh mbuo se dau muangx jienv Tin-Hungh heuc hnangv zoux nor muangx jienv zoux. Yiem norm qangx, Baulo mbuo haiz Tin-Hungh gorngv paaiv ninh mbuo zoux gong. Tin-Hungh mv duqv gorngv muonc mbuox ninh mbuo zoux haaix nyungc, mingh haaix ndau, mingh haaix norm dorngx, mingh duqv haaix go. Mv baac ninh mbuo buangv hnyouv nyei zipv deix gong, buangv hnyouv nyei mingh zoux aqv. Liuz aqv, mbuo yaac duqv buatc yiem yiemc Ging-Sou gorngv, jiu-baang yietc zungv gapv daaih, nongc buoz maan jienv ninh mbuo, daux gaux bun ninh mbuo. Naaiv se fih hnangv nyei. Zanc-zanc hnangv mbuo orn fin-saeng, mbuo orn mienh zoux gong mienh, mbuo dorh buoz maan jienv daux gaux. Mbuo zoux naaiv deix jauv naaiv weic yiemc Ging-Sou naaiv, gan jienv Ging-Sou nyei leiz zoux oc. Maan jienv zoux daux gaux. Liuz aqv, hnangv mbuo aengx mangc mingh wuov ndaangc, gorngv mbuo maaih qangx mangc mingh wuov ndaangc yiem Zong Gouv Sou 13 zaang mingh 14 yiemc mingh taux nqa'haav dorngx naaic, mbuo duqv saauv mangc Baulo nyei gong, ninh zoux duqv mingh haaix go, ninh dorh duqv mingh haaix go, weic zuqc yietc norm jiu-baang muangx Tin-Hungh nyei waac, lorz Tin-Hungh nyei hmien, juangc jienv daux gaux, juangc jienv zoux. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo maaih qangx duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex daaih zipv deix waac liuz mingh zoux oc. Liuz bun mbuo buatc gorngv maaih ziex dauh mienh duqv haiz Ging-Sou, duqv haiz wuov Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc naaiv norm jiu-baang zoux ninh mbuo nyei gong, muangx Tin-Hungh. Ninh mbuo lorz qangx daaih lorz Tin-Hungh, liuz lorz qangx daaih muangx Tin-Hungh oc. Hnangv yie gorngv nor, taux nqa'haav laai mv yiemc Ging-Sou naaiv, Zong Gouv Sou, Gong-Zoh mv yiemc Ging-Sou naaiv, nqa'haav laai mbuo mangc nor, Baulo buatc ninh dorh Ging-Sou mingh taux janx gorngv known world naaic, norm qangx naaic, mbuo mangc naaic, lungh ndiev naaiv ninh mangc hiuv duqv taux naaic, Baulo mingh taux nzengc nyei oc, haaix ndau naaic hiuv duqv taux mingh taux nzengc aqv. Liuz aengx hnangv yie gorngv nor, haaix nyungc haih benx cuotv naaic, weic zuqc mbuo zuqc lorz qangx. daaih buangh Tin-Hungh lorz qangx, daaih muangx Tin-Hungh, cingx daaih haih duqv norm, daaih Tin-Hungh daaih haih dorh mbuo oc. Yie jangx zuqc camv hnyangx aqv oc, da'nqaang daaih wuov, yie zoux schedule bun yie ganh ndorm-ndorm aqv, 5 ndorm fai 5 mong fai lungh ndorm zanc wuov, yie jiez sin daaih, yie daux gaux, yie doqc Ging-Sou. Liuz lungh deix an deix 11 mong aqv, yie daux gaux. Liuz hmuangx wuov hitv 8 mong fai lamh bueix njormh wuov, aengx daux gaux liuz doqc Ging-Sou liuz bueix njormh. Zoux naaic jiex taux yietc hnyangx oc. Maaih norm hnoi naaiv yie jangx zuqc nziex 11 mong nyei ziangh hoc mv bei, yiem yie daux gaux nyei ziangh hoc yie daux gaux jienv liuz, yie mv hiuv duqv maaih yie haiz, yiem yie ganh nyei hnyouv yie haiz gorngv daux gaux bun nyei, yie maaih dauh janx-doic heuc Josh, daux gaux bun Josh. Yie daux gaux bun ninh oc, yie gorngv, Ziouv aah, mv gorngv hnyouv camv lorqc, yie mv hiuv duqv hnyouv camv, yie gorngv, Ziouv aah, yie mv hiuv duqv meih oix yie zoux hnyouv, mv baac meih heuc yie daux gaux bun, yie daux gaux bun ninh. Daux gaux liuz, hmuangx deix hitv yie buangh zuqc ninh, buatc ninh la'kekv la'kekv nyei daaih, ninh gorngv, Brothers nor, ninh gorngv, meih mv hiuv duqv ih hnoi yie buangh zuqc hnyouv, mv dauh janx se benx yietc dauh janx hlo nyei oc, mv zeiz gorngv faix ninh hlo nyei nziex 300 lengh taux. Ninh gorngv se ih hnoi yie mbuo faaux jiex mbong mingh wuov zuangx ndiangx, wuov zoux gong zuangx ndiangx oc. Yie faaux jiex mbong zuangx ndiangx, yie zueiz jienv yiem 11 nyei ziangh hoc buoqv dorngx, yie zueiz jienv naaiv nyanc lungh aan. Yie mv jangx mangc yie ziouc daaih nqaang njiec daaih ndorpc daaih, nyorng jienv nanv jienv ndiangx baeng jienv, yie mv hiuv duqv yie nor maaih qaqv mv bei. Yie yiem, yie gorngv Tin-Hungh tengx yie, tov Tin-Hungh tengx yie, yiem guaih maaih qaqv daaih tengx yie baeng, yie ganh faaux daaih cuotv daaih. Ninh gorngv mbuox yie naaic, 11 mong yie jangx zuqc gorngv norm ziangh hoc Tin-Hungh mbuox yie daux gaux weic ninh, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo lorz qangx lorz Tin-Hungh naaiv, maaih norm qangx naaiv Tin-Hungh yaac heuc mbuo zoux gong hnangv nor. Liuz setv mueiz yie guon nyei waac se hnangv nor oc. Setv mueiz nyei waac se nor, ih ndorm nyei Ging-Sou, Sorry, daic aqv. Mingh gorngv da'nqaang loh. I did. I head back. There you go. Okay. Jaax dingh ga'naaiv naaiv haih nungc naaiv nungc duqv horpc, mv nungc naaiv hnangv nor oc. Yie oix guon se ih ndorm nyei Ging-Sou bun mbuo buatc taux hengx doh gong naaic jienv nyei oc, mingh wuov ndaangc yaac jienv nyei. Hnangv deix mbuo naaiv bun mbuo buatc taux Baulo nyei maengc, Tin-Hungh heuc mingh zoux baeqc hengx doh nyei gong, ninh caux Mbaa^naa^mbaa bun ninh gengh zipv deix waac, zipv duqv jienv nyei yiem ninh maengc, ninh gengh zoux taux dorngx zoux duqv nongx gorx. Mbuo maaih jiu-baang, mbuo haih ih zanc mbuo duqv haiz naaiv deix waac naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh, Baulo laengz bun Tin-Hungh nungc ninh maengc daaih cuotv mingh zunh hengx doh bun ganh dauh. Mbuo hiuv nyei ndaangc Baulo mv gaengh cuotv naaic, sienx Tin-Hungh mienh naaic yiem Yiutai Mienh mbu'ndongx hnangv, mv dorh cuotv ga'nyiemc bun ganh dauh, weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh mingh gorngv, mv zeiz gorngv yiem naaiv gu'nyuoz mbu'ndongx mbuox ganh hnangv, mv baac heuc meih dorh mingh bun yietc lungh zungv lungh ndiev mienh. Baulo zipv deix waac, muangx deix waac, liuz ninh zoux duqv nongx gorx. Liuz ninh mbuo buatc naaiv siang-Ging-Sou mbuo doqc naaiv, siang-ngaengc buv naaiv fou oc, yiem naaiv ndaangc gorx camv jiex ndaangc buonc Baulo ganh fiev cuotv daaih oc. Da'nyeic bun mbuo buatc taux, bun mbuo buatc taux mbuo haih zieqv duqv taux Tin-Hungh heuc mbuo nyei jauv oc. Bun mbuo zuqc jangx gorngv mbuo oix zuqc lorz qangx daaih zoux nongc mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv oc, spiritual discipline. Mv haih faan cuotv, mv baac bun mbuo lorz qangx daaih zuotc nongc lingh wuonh nyei jauv oc. Mbuo haih zoux naaiv, da'yietv se mbuo oix zuqc daux gaux, da'nyeic mbuo zuqc maaih buoz-zaangc oc, da'faam mbuo gox deix fai mbuo nyei jiu-baang naaic mv nangc zoux camv, mv baac sing hnaangx naaiv gengh jienv nyei, mv zeiz gorngv hnaangx ganh mv baac camv nyungc nyei oc. Naaiv gengh benx jienv nyei nyungc bun mbuo dauh dauh mienh. Naaiv benx yietc norm wuov haih tengx duqv mbuo haih borngz duqv ziex nyungc yiem lingh wuonh nyei jauv. Yie jangx zuqc yie ganh nyei maengc mv baac ziex nzunc yie buangh zuqc kouv fai buangh zuqc naaiv, yie gec hnyouv fai yie gorngv yie fungx daaih yie laengz mv zoux naaiv, yie oix caux norm qangx yie caux lorz daaih buangh meih nyei hmien, yie caux meih gorngv waac. Yie zoux ziex nzunc yie mv maaih nzunc gorngv Tin-Hungh mv dau yie fai mv haiz yie daux gaux waac. Bun yie zieqv duqv gorngv ninh gengh tengx mbuo camv nyei yiem mv deix jauv nor oc. Aengx caux doqc mbuo nyei Ging-Sou, ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo zuqc lorz qangx doqc mbuo Ging-Sou oc. Mbuo zieqv duqv nyei wuov Ging-Sou naaic se benx yietc nyungc mbuo haih nongc daaih tengx duqv mbuo dauh dauh mienh oc. Mbuo yiem naaiv mangc daaih gorngv yiem naaiv lungh ndiev naaiv dauh dauh mienh naaic gengh qiemx zuqc mbuo nyei Ziouv, qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv Baulo se mingh taux yiem wuov zanc ninh mingh taux gormx, dorh Ging-Sou mingh taux gormx, ninh hiuv duqv cuotv nyei lungh ndiev naaiv. Mv baac mbuo zieqv duqv gorngv yiem Baulo mingh nyei ziangh hoc naaic, James oc, James mienh heuc Yaakopv, ninh benx wuov Yesu nyei ndaamv, benx caux Yesu juangc maa wuov dauh wuov oc. Paul mingh wuov ndaangc, James yiem nqa'haav goux jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo zieqv duqv gorngv mission fai hengx doh gong naaic jienv nyei yiem wuov ndaangc mv baac se jienv nyei yiem mbuo biauv-deic gu'nyuoz caux jienv. Mbuo zuqc jangx jienv mbuo maaih jiu-baang, mbuo maaih biauv-deic gu'nyuoz, mbuo maaih yiem mbuo ga'hlen naaiv yaac maaih jienv camv nyei, mbuo zuqc jangx taux naaic caux jienv oc. Bun nduqc nyungc mbuo zieqv duqv taux gorngv mbuo mv haih haiz taux Tin-Hungh nyei qiex da'faanh mbuo mv hoqc nungc wuov, mv hoqc zoux naaiv deix jauv naaiv taux daux gaux fai doqc mbuo Ging-Sou fai buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh oc. Ih hnoi fai nzunc baav meih mbuo haiz Tin-Hungh heuc meih mbuo dauh dauh mingh zoux hengx doh nyei gong maaih deix baav zoux lauh fai zoux nangv mbuo mv hiuv oc, mv baac Tin-Hungh heuc. Deix baav Tin-Hungh heuc mbuo dauh dauh benx full time zoux buangv mission nyei gong fai wuov oc. Maaih deix baav Tin-Hungh heuc meih mbuo jiez gorn zoux siang-norm ministry se benx aengx liepc ganh norm ministry fai yiem mbuo jiu-baang mbu'ndongx fai mbuo nziex, mbuo buatc nyei, mbuo caux mbuo yiem zungv juangc yiem naaiv lauh aqv, mbuo hiuv duqv mbuo qiemx zuqc hnyungv, deix baav mbuo buatc deix naaic nyei oc. Nzunc baav Tin-Hungh heuc meih mbuo zoux yietc nyungc, mv baac yie naaic gaax ih ndorm waac naaic se meih mbuo haih haiz duqv Tin-Hungh heuc nyei, meih mbuo haih lorz qangx daaih muangx Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc jangx taux naaic oc. Yie se oix laengz zingh ceng mbuo nyei Tin-Hungh camv haic weic zuqc mbuo maaih mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei MAC community naaiv, maaih mienh ziex dauh gengh jangx taux hengx doh nyei gong caux hnamv taux Tin-Hungh heuc cuotv mingh zoux hengx doh nyei gong. Liuz ninh mbuo mv zeiz gorngv jangx taux fai hnamv taux, mv baac ninh mbuo se dengv jienv oc, ninh mbuo muangx ninh mbuo dengv jienv mingh oc. Yie benx yietc dauh mienh hnangv janx gorngv nor, I'm very proud of being a part of this community. Yie mv haih faan waac gorngv gorx muonc, mv baac yie naaic buangv hnyouv haaix zanc yie bieqc naaiv jiu-baang naaiv, yie buangv hnyouv sutv, nongx sutv, yie buatc mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mv zeiz nongx fai norm-norm jiu-baang oc, gorx-yaauc ganh dauh nyei mv fai hnangv nor, mv baac yie buangv hnyouv weic zuqc mbuo maaih ziex dauh mienh gengh nongc hnyouv nyei muangx Tin-Hungh. Mv baac yie oix orn mbuo yietc zungv se gorngv bun deix ndaam-buonc mienh hnangv, mbuo benx yietc norm hmuangv doic norm jiu-baang, zorpc jienv gan jienv mingh zoux jienv mingh oc. Mbuo maaih ziex nyungc nyei, mv zeiz gorngv yiem naaiv mingh wuov ndaangc fai mingh wuov naaiv hnangv, mv baac yiem naaiv mbu'ndongx yiem mbuo nyei biauv-deic gu'nyuoz mbuo mv baac qiemx zuqc nyei oc. Yiem mbuo nyei jiu-baang, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc ziex dauh mienh, ninh yietc bun duqv ziex dauh mienh maaih zingh nyeic zoux deix gong. Liuz nor yietc bun Tin-Hungh longc ninh maengc mingh wuov naaiv mingh wuov ndaangc tengx ganh dauh yaac maaih nyei oc, maaih ziex dauh mienh nyei. Ih ndorm yie gorngv dauh deix dienv hnangv oc, aengx jaa deix dienv hnangv, yie mv oix gorngv camv lorz jaa deix dienv oc. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx ceng mbuo ganh, ceng ganh dauh oc. Liuz yie oix mbuo jangx taux, oix ceng taux hnangv yie mienh gorngv nziex mv hiuv duqv leiz nyei mienh oc, yie fungc heuc mienh mbuox, fungc heuc mbuox mv zuqc heuc gorx fai youz fai hnangv nor oc. Nor tov zuiz gorngv yie gorngv heuc dorngc nor nziex mbuo funx gorngv yie dauh mienh lunx mienh mv nangc hiuv duqv leiz nongx oc. Mv baac yie buatc Yutc Gorx oc, ninh benx yietc dauh gengh maaih hnyouv nyei fu-sux taux norm gong mission gong naaiv. Ninh mv zeiz gorngv fu-sux ganh oc, mbuo buatc ninh nungc ninh ziangh hoc camv nyei. Gorngv ninh mv mingh, ninh yiem biauv mbenc Ging-Sou, mbenc camv nyei, dorh mingh jienv mingh huaav njaaux yiem huaav bung. Mbuo buatc ninh gong yaac maaih jangv maaih camv nyei taux i hmuangv guanh fai taux njaaux wuov mienh lunx mienh fin-saeng fai haaix nyungc oc, njaaux sou. Ninh naaic gengh longc hnyouv nyei zoux oc. Tin-Hungh longc mienh hnangv nor naaiv zoux nyungc gong yiem mbuo jiu-baang. Deix dangh meih mbuo yaac maaih qangx duqv haiz deix, mv jangx mbuo buatc mienh suqv lui nzueic wuov deix oc, yiem siqv gox fai jangx lui siqv siqv nor wuov deix, wuov deix dangh mbuo maaih qangx duqv haiz deix deix nor yaac duqv cuotv mingh mangc jiu-baang, aengx dengv jienv jiu-baang zoux deix gong fai. Mbuo yaac maaih mbuo nyei m'sieqv dorn guanh weic gengh hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei gong mingh wuov ndaangc nor, fungx mangc mingh wuov ndaangc zoux deix gong. Deix dangh naaiv mbuo aengx duqv qangx haiz deix nor faaux daaih gorngv deix zingh ginx, gorngv deix waac taux deix jauv oc. Mv baac ih zanc yie mv oix gorngv camv nor, yie maaih camv lorqc, hnamv camv mv baac yie oix dingh aqv, dangh gorngv dangh mingh camv nor yie oix dingh mbuoqc naaiv liuz, setv mbuoqc naaiv liuz tov Benx yietc dauh gorx cengx faaux daaih gorngv deix waac caux mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh loz dorh ih ndorm dorh Ging-Sou mbuox mbuo jangx taux An^ti^okc jiu-baang fungx nduov wuov ninh mbuo nyei mienh mingh weic zuqc jangx taux ganh dauh, weic zuqc hnamv taux ganh dauh. Mbuo fih hnangv nyei nduov wuov jiex daaih nor loz-baaix oc, mbuo buatc wuov dongh hnyouv gorn daaih taux mbuo naaiv nduov wuov koiv wuic naaiv oc, se dongh hnyouv gorn se benx norm wuov gorn guaax hnyouv taux haengh douh nyei jauv oc. Liuz yie jangx zuqc nduov wuov Fu'jiem fin-saeng, duqv meih mbuo jangx duqv ninh nyei zunh doz nyei waac fai oc, ninh gorngv taux mission, vision, mission oc. Se mbuo buatc maaih mouz deic, mbuo buatc cuotv mingh zoux oc. Mv zeiz hnangv nor hnangv, mv baac mbuo za'gengh nduov wuov ih hnoi mbuo benx lengc jeiv nyei norm qangx oc. Ih ndorm ih hnoi benx lengc jeiv nyei qangx, benx norm qangx nduov wuov mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tov nduov wuov jangx mbuo zuqv lengc jeiv nyei deix lui caux jienv duqv mv lengc jeiv deix lui duqv mingh cuotv guoqv wuov deix oc, jiez sin oc. Jiez sin daaih wuov jiex fangx naaic faix deix nyei oc, mbuo mangc ih zanc naaiv lunx daaih mangc mv nangc buatc aqv. Mbuo jiez sin oc, mbuo zieqv dangh meih mbuo, mbuo hneiv mbuo jiu-baang doic aqv. Yietc zungv oc, jiez sin oc, cuotv guoqv nyei guanh oc, mbuo zipv ninh mbuo aqv. Praise God, mbuo nzuonx baengh orn nyei nzuonx oc. Nduov wuov kuh jangv mingh nor, nduov wuov yie buatc wuov maaih dauh gorx, Saan Buv gorx naaic, se mingh wuov ninh mingh ndaangc oc. Buatc ninh post wuov Facebook taux wuov Saint Law wuov, buatc ninh niouv cie, bieqc cie oc. Ninh gorngv cie naaic benx nzangv nor. Yie gorngv, Yuv naaic, mbuo hnangv nor zoux duqv aqv. Buatc yie wuov cie daaih yie wuom-domh mingh oc. Ih hnoi yie mbuo jangx taux meih mbuo nyei oc, mbuox mbuo yie mbuo mv biauv jiu-baang mienh gox jiu-baang, yie mbuo text doic daux gaux weic meih mbuo nyei. Yiem biauv lungh muonz zanc daux gaux weic meih mbuo nyei. Yaac laengz zingh Tin-Hungh meih mbuo duqv baengh orn nyei dauh dauh nzuonx oc. Yie sienx gorngv nduov wuov meih mbuo dangh oix maaih ziex nyungc nyei oix taan oc, ziex nyungc nyei. Yie buatc nduov wuov haih janx mbuox meih mbuo, mbuox meih deix meih mbuo nor maengx oc, yie caux jienv meih mbuo mangc nyei oc. Caux jienv meih mbuo mangc nyei, yie haiz nduov wuov buatc ninh mbuo m'sieqv dorn bieqc wuic naaic camv gorn naaic, yie gunv camv naaic zoux hnyungv naaic haiz nduov wuov maaih deix gorngv m'sieqv dorn wuic camv naaic se maiv zuqc zouv lai hnaangx, yaac maiv bun nzaaux nzormc, yaac maiv bun bieqc caengh dangx nor. Ninh mbuo nyei wuov houx-dauh goiv hnyouv lorz Ziouv. Buatc ninh mbuo bieqc camv nyei, hnamv daaih dangh ninh mbuo oix nduov wuov maaih camv dauh nyei oix taan taux dongh ninh mbuo buatc nyei, dongh ninh mbuo goiv ninh mbuo maengc fai bun ninh mbuo, yie mingh daauh nzunc yie mingh taux mienh laangz buatc fu'jueiv, korv-lienh fu'jueiv, ga'naanh i nyiemv oc, hlopv nyei dorn, nyei dorn faix nyiemv, benx zom ziangh hoc nyei dorn wuov i nyiemv. Yie hnamv daaih meih mbuo dangh ninh mbuo maaih nyungc ziex nyungc nyei oix taan bun yietc zungv orn hnyouv mbuo yietc zungv oc. Yie mv baac jiex ndaangc nor nduov wuov tov jiu-baang mienh gox oc, nduov wuov Fu-Waa Yie Ong caux wuov Yutc Ninh caux Loz fai oc, Fu-Waa Yie Ong gorngv ndaangc liuz, dangh mbuo nduov wuov mbuo juix bun nduov wuov ninh mbuo cuotv guoqv nyei taan deix ninh mbuo zingh ginx liuz wuov da'fin saeng nduov wuov guon oc. O, Yie Ong gorngv deix duqv nyei fai oix zuov ninh mbuo gorngv ndaangc naaiv? Yie Ong gorngv ndaangc deix. Yie Ong fatv. Zoux hnyouv ga'naaiv orqc, mbuo ih ndorm yietc zungv a'hneiv orqc, nduov wuov yie mbuo oix gorngv laengz zingh, laengz zingh meih mbuo cuotv guoqv nyei mienh. Tin-Hungh goux jiux goux meih mbuo, yie mbuo yaac a'hneiv. Mbuo cuotv jauv nyei ziangh hoc yie mbuo yaac nduov wuov maiv dingh liouh nyei daux gaux. Taux mbuo bieqc wuic nyei ziangh hoc yie mbuo yaac za'gengh mangc orqc, buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo mingh, yaac nduov wuov jiex wuov ngaanc bung ziqc ndaaih mingh, yaac mbuo mingh lorz duqv lingh wuonh, duqv norm lingh wuonh. Mbuo mingh tin-dorngh naaic mbuo duqv dorh jienv lingh wuonh mingh. Wuov nzung sou gorngv mbuo mingh buangh Ziouv Yesu naaic mbuo dorh haaix nyungc mingh bun? Mbuo dorh lingh wuonh. Yesu a'hneiv haic. Yiem Janx-Taiv deic-bung mv bung yaac fih hnangv nyei, mbuo mingh lorz duqv lingh wuonh. Hnangv nor naaic mbuo nyei gong naaic gengh bun lungh ndiev mienh duqv buatc nyei aqv. Ih ndorm aengx buatc nduov wuov yaac fuqv fin-saeng nyei maa cuotv daaih zueiz jienv wuov coux exercise aqv. Ni, mbuo mingh naaic ninh dapv jienv oxygen nza'baengx daic nyei hnoi fatv haic aqv. Mv baac mbuo mingh nduov wuov Tin-Hungh dorh meih mbuo mingh dorh ninh nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, ninh aengx duqv maengc ziangh. Naaiv yaac bun taux da'yietv bun taux yaac fuqv fin-saeng mbuo nyei hmuangv doic, nduov wuov ninh nyei muoz-doic mv sienx Tin-Hungh. Ih hnamv daaih ninh mbuo buatc Tin-Hungh aqv, mv nzunc aengx bun lungh ndiev mienh duqv buatc Tin-Hungh. Liemh zeih sienx daaih hnangv liemh zeih aengx haih longx henv. Hnoi buatc cuotv daaih caux jienv doic hi hi haa haa nyei jatv zueiz jienv wuov oc. Ih ndorm buatc cuotv daaih nduov wuov exercise aqv hnangv nor. Naaiv yie buatc Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo, mbuo cuotv mingh zoux bun mbuoqc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh lorqc mbuo yietc zungv cuotv jauv mingh yie mbuo yiem mv biauv yaac nduov wuov jiu-baang zingv sic mienh yie mbuo yaac nduov wuov gapv zunv daaih caangh laangh buatc nduov wuov longx haic oc. Mbuo jorm hnyouv, jiu-baang jorm hnyouv mingh nduov wuov zoux haengh douh naaiv za'gengh longx haic mbuo. Mbuo yiem naaiv lauh aqv, mv baac cuotv nyei mv baac zoqc oc. Kungx nduov wuov domh nauz hnyangx-hnyangx mingh hnangv. Cuotv liuz naaic nduov wuov ganh deix naaic yie mingh saa nyei, nduov wuov mv nzunc mbuo mingh naaiv benx horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv hnangv nduov wuov E^fe^so Ging-Sou gorngv nor, mbuo juangc yietc norm sin oc, juangc Yesu nyei sin naaic mbuo juangc nduqc dauh Tin-Hungh, nduqc norm, nduqc dauh Singx Lingh hnangv nyei. Hnangv nor naaic mbuo mingh naaic hnangv nor hinc naaiv nyungc njang-laangc bun Tin-Hungh. Laengz zingh haic Tin-Hungh lorqc. Yie mv haih gorngv waac camv, mbuo hiuv duqv nyei. Yie naaic dongh wuov mienh gorngv mbakc mbakc ngakc ngakc nyungc mienh wuov gorngv waac huotv zueih huotv mbuoqc mborng. Nduov wuov yie hiuv duqv meih mbuo hiuv duqv nyei hnyouv nyei, yie ndongc haaix nduov wuov a'hneiv naaic mbuo hiuv nyei oc. Mv daan yie a'hneiv hnangv, yietc zungv jiu-baang a'hneiv nyei. Hnangv nor nduov wuov laengz zingh haic Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh aengx bun mbuo dongh wuov mv gaengh mingh wuov deix wuov mbenc jienv hnyouv. Duqv haaix zanc nduov wuov ninh mbuo nyei nduov wuov mission group caangh laangh, meih mbuo oix fu-sux Tin-Hungh gunv bieqc mingh caux jienv ninh mbuo juangc jienv caangh laangh daaih, nduov wuov juangc jienv cuotv guoqv. Mbuo mv zuqc ndau heix gorngv maaih haaix nyungc oc, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei nyuoqc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Nduov wuov yie laengz zingh Tin-Hungh haic camv haic bun meih mbuo yietc zungv oc. Yie mv gorngv meih mbuo nyei mbuox haaix dauh, mbuo ganh yaac hiuv nyei. Maaih bieiv zeiv, maaih bieiv zeiv baeng gorng, mbuo cingx daaih haih gan jienv mingh, mbuo cingx haih duqv fu-sux Tin-Hungh. Gorngv mv maaih bieiv zeiv nor, mbuo mv haih mingh haaix ndau nyuoqc. Mingh haaix ndau naaic hnangv nor, maaih m'sieqv dorn bieiv, maaih m'jangc dorn bieiv dorh jienv horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv nyei mingh hnangv nor. Naaiv se yie duqv mbenc daaih hnangv naaiv gorngv laengz zingh nyei jauv hnangv nor, laengz zingh camv. Laengz zingh oc. Duqv qangx fai naaiv gorngv deix taux a'hneiv nyei jauv. Mbuo mingh, mbuo kouv, mbuo diev kouv diev yiem lamz ziex nyungc lorqc. Mv baac mbuo mingh yie mbuo haiz a'hneiv gorx, maaih buonc yie mbuo caux jienv mbuo mingh nyei hnyouv. Yietc zuqc naaiv gengh longx haic bun mbuo jiu-baang. Maaih deix duqv mingh, maaih deix mv duqv mingh, dongh wuov mbuo bieqc weic nyei. Maaih deix se yie naaic weic goiv hnyouv oc, mv baac lungh ndiev mienh dauh dauh mangc weic zuqc yie gengh mangc longx nyei, tengx duqv lungh ndiev mienh camv haic oc. Yie daaih maaih deix mbuo mv hiuv, ninh mbuo zungv dongh naaic tengx ninh mbuo duqv benx yietc dauh ganh siang-sieqv dorn fai haaix nor ni oc, zorc duqv ziex dauh mienh nyei hmuangv doic. Naaiv benx longx haic nyei, m'jangc dorn yaac dengv jienv yietc zungv mingh. Naaiv se gorngv m'jangc dorn mv mingh dengv nor, sieqv dorn yaac aengx gauh mv nangc maaih hnyouv qaqv. Naaiv laengz zingh camv mv baac mv duqv la'kuqv. Yie buatc mbuo zoux kuv sic naaiv, mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo mv zeiz la'guaih accident daaih yiem norm biauv yiem norm dorngx. Mbuo mangc gaax mbuo nyei history naaic, Tin-Hungh oix mbenc mbuo daaih liuz, taux ih hnoi mbuo buatc maaih lamh longc nyei yiem mbuo nyei jiu-baang. Mv zeiz la'guaih gapv mbuo daaih mv maaih eix leiz, mv maaih nyungc, mv maaih purpose bun Tin-Hungh, mv zeiz oc. Naaiv Tin-Hungh mbenc mbuo, mbenc mbuo nzoih gorx mbuo jiu-baang naaiv mbuo maaih nyungc-nyungc zingh nyeic gapv jienv zoux ninh nyei sin, tengx ninh zoux gong. Weic zuqc mbuo jiu-baang naaic mv zeiz dongh wuov kungx yiem jienv naaiv mangc jienv naaiv goux, yiem naaiv nyanc, yiem naaiv hopv, daaih zoux leiz-baaix liuz leiz-baaix liuz leiz, zoux liuz leiz nzuonx, mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh oix longc mbuo maaih lamh longc nyei, maaih lamh longc camv nyungc dorngx. Yiem naaiv, yie laengz zingh camv haic dongh mbuo duqv cuotv mingh zoux gong deix yietc zungv oc. Mbuo yaac mv zuqc gorngv haaix dauh, mv baac dongh mbuo maaih hnyouv mingh diev kouv diev weic zoux Tin-Hungh gong wuov deix, se benx yietc nyungc longx haic. Mv baac jangx jienv oc, mbuo mv mingh wuov deix ni, mbuo hnangv nor, mbuo hnangv nor hnamv. Mbuo yaac maaih gong fih hnangv nyei, weic zuqc cuotv mingh zoux gong naaic qiemx pien fuix oc, pien fuix. Mbuo yiem njiec nyei, mbuo mv haih mingh wuov deix, mbuo maaih hnyouv zeix tengx. Mbuo haih maaih ziex nyungc mbuo nyei zinh nyaanh wuov mbuo lorz daaih, mbuo zuqc juix mingh an Tin-Hungh nyei nza'hmien weic maaih lamh longc nyei bun Tin-Hungh. Mbuo ndorm muonz zoux nyei sic naaiv, mbuo oix bun dengv jienv mbuo jiu-baang, dongh wuov haih cuotv mingh zoux gong, dongh mbuo dengv jienv ninh mingh, mbuo mv haih mingh wuov deix yiem naaiv. Oix mbuox mienh muoz-doic oc, mbuo zoux nyei gong naaic mv maaih yietc nyungc maiv lamh longc bun Tin-Hungh, mv maaih. Mv baac tov mbuo gengh dongh hnyouv nyei. Se gorngv mbuo mv juangc jienv horpc fim dongh eix nor, yietc dauh mienh naaic zoux mv cuotv hnyouv lorqc. Mv baac mbuo camv nyei juangc jienv nor, mbuo haih zoux duqv yietc nyungc hlo nyei bun Tin-Hungh buatc a'hneiv mbuo jiu-baang. Laengz zingh. Laengz zingh mbuo nyei jiu-baang mienh gox aqv. Ninh mbuo loc gorngv nyei maaih joux waac naaiv yie haiz nduov wuov oix zuotc fai oix bun mbuo nduov wuov yiem mbuo nyei hnyouv aqv, zoux kuv sic. Zoux kuv sic, zoux kuv sic se jangx taux ganh dauh, mv zeiz weic mbuo ganh aqv. Benx nyungc longx nyei. Ninh mbuo i dauh jiu-baang mienh gox gorngv nyei waac, laengz zingh meih mbuo. Mv nzunc naaiv mbuo oix muangx deix meih mbuo nyei wuov, meih mbuo mingh haaix oc, where, why, zoux hnyouv mingh, how, geh zangx fai geh cie ndortc fai, meih mbuo nduov wuov mingh nyei dorngx naaic se nduov wuov maaih jai maaih dungz nyei fai, mingh wuic goiv hnyouv lorz Ziouv nyei fai, nzuonx da'hnangv jangx wuov Iu-Mienh nyei ong gorngv nor, nduov wuov benx siang-sieqv dorn, siang-auv, siang-nqox nzengc fai, daaih leiz-baaix jienh fai oc, daux gaux yietc gau jienh deix fai nor oc. Yie hnangv nduov wuov, bun meih mbuo nduov wuov daux gaux, mv zeiz hnangv wuov muangx zoux gorngv nor daux gaux nduov wuov ndiangx-tiex ndaix nzengc, mv baac nzuonx biauv mv zoux hnyouv oc, mv tiuv nor. Mv baac bun meih mbuo gengh nduov wuov ziepc zuoqv nyei, original nyei, authentic nyei oc. Tov meih mbuo deix nduov wuov cuotv guoqv nyei oc, faaux daaih nduov wuov taan deix meih mbuo nyei zingh ginx, meih mbuo buatc nyei oc, orn hnyouv bun yie mbuo. Nzunc baav naaic yie sienx gorngv meih mbuo fih hnangv yaac maaih deix naaic orn hnyouv mbuo ganh oc. Nzunc baav naaic mbuo yiem naaiv ba'laqc kuh yiem haic nor, nzuonx mingh orn hnyouv mbuo ganh. Tov meih mbuo cuotv oc. Cuotv daaih nduov wuov taan deix zingh ginx oc. Cuotv duqv oc, mv dungx nyaiv aqv, mbuo mingh liuz aqv. Yietc zungv cuotv oc. Yietc zungv cuotv camv nyei yie mbuo mangc. Laengz zingh yietc zungv. Da'yietv se laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov wuov nyungc-nyungc gong, nyungc-nyungc dongh mbuo mbenc nyei naaic mv zeiz mbuo ganh haih zoux, se Tin-Hungh mbenc ziangx. Tin-Hungh nyei gong hnangv jangx taux yie gorngv wuov, nduov wuov, mbuo se benx fongv la'bieiv hnangv, mv zeiz taanx wuov dauh oc. Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo mingh taanx, Tin-Hungh heuc mbuo fongv hnangv. Taanx nyei gong naaic Tin-Hungh zoux. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo mingh mv baac nduov wuov Tin dorh mbuo mingh. Yie mbuo mingh nzunc se nduov wuov mv zeiz mingh taux gorngv zoux cuotv haaix nyungc banh zeic. Liuz mbuo mingh se hnangv mingh mangc liangx-ndeic nor hnangv. Da'yietv se laengz zingh Tin-Hungh yienx jauv yie mbuo mingh maaih baengh orn nyei mingh, maaih baengh orn nyei nzuonx. Maaih deix jauv nyauv nyei lorqc, daaih yie mbuo daaih maanc gorngv muonc nyei jauv bun mbuo. Liuz mv baac nduov wuov, da'yietv se laengz zingh Tin-Hungh, da'nyeic daaih laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Naaiv mv zeiz mbuo ganh haih zoux, mv maaih mbuo jiu-baang doic dengv, mv maaih mbuo yiem biauv daux gaux, mv maaih mbuo cuotv qaqv cuotv za'eix tengx jienv lorz zinh nyaanh daaih tengx nor, nduov wuov yie mbuo yaac mv haih duqv mingh oc. Nduov wuov nyei, yie mbuo mingh se nduov wuov daaih div meih mbuo yietc zuangx mingh, mingh mangc liangx-ndeic hnangv, mingh mangc gaax wuov bung nyei liangx-ndeic hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor, nqa'haav hingv mbuo ganh guanh mingh aqv, yaac hnangv haaix nor haih tengx ninh mbuo, mbuo haih zoux haaix nyungc gong. Yie mbuo se mingh se mv nzunc se benx hnangv jangx gorngv observation, mingh mangc samx mangc oc. Ninh naaiv se nduov wuov, da'yietv laengz zingh Tin-Hungh, nyeic daaih laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz-doic yietc zungv tengx jienv gapv jienv qaqv, gapv jienv za'eix. Liuz cuotv jauv nyei hnoi yie mbuo cuotv jauv hnangv Tin-Hungh nduov wuov mbenc ziangx ziex nyungc. Liuz mv baac maaih Saadaan daaih ging borqc aqv oc. Cuotv jauv nyei ziangh hoc mingh taux huaav nzangc-ndaix ciangv hnangv. Yie mbuo zungv mv hiuv. Wuov zanc yie mbuo maaiz ticket nyei ziouc daaih dongh norm ziangh hoc maaiz, daaih dongh norm nzangc-ndaix wuov norm flight maaiz. Mingh taux huaav caux ndaix ciangv hnangv mingh check in, ninh mbuo gorngv, O, mbuo yiem naaiv mingh juangc jauv mingh, mv baac mingh taux huaav mbuo i hmuangv bun nqoi yietc daaih norm nzangc-ndaix mi'aqv. Nor yie caux Steve i dauh, ninh mbuo bun nqoi zorqv yie mbuo nqa'haav mi'aqv, bun ninh mbuo deix mingh ndaangc nzengc. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo gorngv naaic gaax nyei mbuo haih tiuv nyei fai? Ninh gorngv, Maiv haih tiuv. Yie mbuo, naaiv mbuo maaiz third party daaih, mbuo maiv zuqc mingh taux Taipei mingh, mbuo cingx daaih caux ninh mbuo gorngv mangc gaax duqv mv duqv nor. Mv haih nor zoux aqv. Liuz, yie naaiv mingh juangc jienv mingh nzuonx. Naaiv yietc norm problem, second problem, yietc dauh yietc norm don zueiz i hmuangv maiv juangc dorngx aqv. Maaih dauh zueiz ndiev, maaih dauh zueiz jiex, bun nqoi nzengc. Hnangv naaic, mingh taux Taipei liuz aqv nor, yie mbuo caux janx gorngv gorngv gau, bun Steve caux jienv Betty mbuo juangc yietc norm cie, mbuo mingh ndaangc, zorqv nyei sieqv dorn caux yie nqa'haav. Yie mbuo ganh i hmuangv aengx nqa'haav ganh bieqc norm cie aqv nzunc naaiv. Mingh taux wuov, mingh taux wuov mingh nzunc haaix, ninh nzunc haaix weic janx suiv ninh daaih liuz ninh nyei กระเป๋า yaac, ninh mbuo aengx zorqv daaih yaac dapv mv hingh, ninh nyei กระเป๋า aengx piatv mi'aqv. Mingh taux wuov nzangc-ndaix ciangv aengx mv duqv ninh กระเป๋า, zuov yietc mong ninh mbuo cingx daaih nqa'haav dorh ganh norm nzangc-ndaix taux cingx daaih duqv daaih. Maaih camv nyungc nyei Tin-Hungh dangv jauv oc. Liuz nor yie mbuo mingh Laauv nyei ziangh hoc, yiem mv bung caux ninh mbuo huaav gorngv ziangx, gorngv ndaangc, gorngv longx, gorngv horpc mi'aqv. Mingh taux gapv-jaax ninh cingx daaih gorngv, dauh gorx cingx gorngv, Tov zuiz, yie mv duqv mbuox mbuo, mv baac yie haih dorh mbuo taux naaiv gapv-jaax hnangv, wuov douc yie mv dorh mbuo mingh aqv. Mv baac yie lorz ziangx wuov bung mienh daaih dorh. Mv baac se daaih Tin-Hungh nyei za'eix oc, weic zuqc ninh nyei nduov luv wen se aiv nyei, mv haih mingh. Mingh Laauv naaic daaih yangh nduov dirt road hnangv, nduov ninh mbung jauv hnangv, se daaih mv yuonh yietc deix daaih la'bieiv camv gorngv naaic, aqc duqv mingh nyei, ninh mbuo dorh wuov 4x4 nyei cie daaih dorh yie mbuo mingh. Se yaac daaih Tin-Hungh mbenc daaih oc. Hnangv haaix nor yaac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv bun yie mbuo zuqc kouv aqc deix nyei, bun yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo zuqc hoqc nyei, nduov zuqc maaih noic. Laengz zingh nduov Tin-Hungh dorh jienv nduov nyiemc sieqv dorn ninh aqc deix nyei, nduov bun ninh weic zuqc ninh nyei nyutc zeiv naaic mun daaih nduov ndanc mv duqv, mv baac ninh se nduov mun nyei, mv baac daaih nyanc jienv ndie, tengx jienv ninh se nduov daaih diev jienv mingh taux dorngx. Laaix yie mbuo mingh nyei ziangh hoc yie mbuo mingh hueic maiv kuix daauh norm jiu-baang, daauh norm jiu-baang yie mbuo mingh taux wuov, caux ninh yiem naaiv caux ninh gorngv ziangx, mingh taux wuov ninh maiv yiem biauv aqv. Mv yiem biauv mv baac se ninh mv lauh yaac taux daaih caux yie mbuo nziaauc, yie mbuo duqv caux ninh nziaauc dangh liuz caux ninh gorngv deix waac liuz, ninh dorh jienv mbuo mingh mangc ninh mbuo jiu-baang nyei leiz-baaix dorngh. Mingh mangc liuz leiz-baaix dorngh yie mbuo cuotv daaih yie mbuo mingh da'nyeic norm laangz, da'nyeic norm laangz mingh taux Namh Dorngv laangz liuz, norm laangz se aav dangh ninh mbuo maaih ninh mbuo wuov deix ninh mbuo gorngv gauh muonc deix, daaih ninh mbuo ziux deix slide bun mbuo mangc ih zanc naaiv. Naaiv se hueic maiv kuix oc. Ih zanc naaiv se hueic maiv kuix, yie mbuo coqv taux oc, norm dorngx yie mbuo coqv taux naaiv, yie mbuo taux daaih naaiv, nduov wuov sux buv nyei biauv yiem ndau fatv nyei. Ih zanc naaiv ninh mbuo horqc dorngh buatc fu'jueiv cuotv. Wuov maengx wuov, zanc mieh, naaiv ninh mbuo horqc dorngh oc, fu'jueiv doqc sou coqv cuotv daaih nyanc la'anx. Liuz mv buatc sux buv nor, nduov yie mbuo, naaiv yaac nduov yie mbuo coqv taux norm ziouc yie mbuo taux daaih hiuv duqv lorz heuc mv haiz ninh, yie mbuo yiem naaic zuov ninh, yiem naaic zuov ninh, zuov 15 naaic ti nyei dorngx ninh cingx daaih taux daaih. Yie mbuo, yie aamx jienv ninh nyei biauv nyei, sux buv nyei biauv nyei, ninh biauv longx nyei lorqc yaauc nyei, mv baac yie mv daaih bieqc naaiv, mv baac naaiv se benx ninh mbuo leiz-baaix dorngh oc. Nduov Steve mbuo aamx daaih. Naaiv ninh mbuo leiz-baaix dorngh, ninh mbuo gomv daaih hlo nyei, gu'nyuoz hnangv nor, jangv nyei, yaauc nyei. Mv maaih ei, mv baac se hlo nyei, jangv nyei. Se ninh mbuo gorngv, norm jiu-baang naaiv ninh mbuo gorngv taux wuov zanc ninh mbuo cuotv jiez gorn se ninh mbuo mingh ninh mbuo wuonh kuon fin-saeng wuov hoqc liuz Ging-Sou nzuonx daaih cingx daaih maaih mienh sienx camv nyei naaic. Wuov zanc ninh mbuo cuotv jiez gorn nyei ziouc maaih 21, 22 dauh mienh hnangv. Liuz nor ninh mbuo sienx daaih taux ih zanc nor ninh maaih 300 lengh nyei jiu-baang aqv. Funx daaih hlo siepv nyei, funx daaih hlo siepv nyei. Liuz nor yie mbuo yaac mv duqv qangx za'gengh duqv caux ninh mbuo gorngv muonc ndongc haaix taux ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo nyei jauv-louc, mv baac muangx daaih ninh mbuo se maaih deix qaqv nyei oc. Ninh mbuo yaac jiu-baang yaac norm laangz naaiv ninh mbuo nitv zoux za'eix nyei dorngx, liuz ninh mbuo yaac zuangx ndiangx oc. Zuangx zanc ninh mbuo mienh huaav jaax laauv mienh zuangx ndiangx-yaang, weic naaiv deix jauv tengx duqv ninh mbuo camv nyei nor, ninh mbuo maaih deix zinh nyaanh nyei. Muangx ninh mbuo gorngv daaih naaic, ninh mbuo yietc hnyangx hnyangx naaic ninh mbuo mv baac siou duqv nyaanh camv deix nyei. Liuz nor, mv baac ninh mbuo gorngv nor, ninh mbuo ih zanc naaic dingh hnyangx wuov, dongh wuov zanc ninh mbuo gomv loh cuotv wuov nor corc yiem nyei faix nyei. Liuz nor ninh mbuo oix mborqv norm biauv guangc mingh, ninh oix gomv ninh mbuo benx zouv hnaangx liuh nyei naaic. Liuz nor ninh mbuo maaih jienv ninh mbuo nyei vision nyei oc. Ninh mbuo naaiv wuov sux buv caux jienv wuov zanc wuov fangx daaih hmuangx deix dien mangc mv buatc oc. Naaiv jiex mingh norm naaiv norm dorngx laangz oc. Naaiv norm dorngx laangz nyei jiu-baang, ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh daaih naaiv. Yie mbuo taux daaih yie mbuo mingh mangc ninh mbuo leiz-baaix dorngh. Mv norm leiz-baaix dorngh se mv maaih fin-saeng dorh, ninh mbuo se hnangv mbuo nor, se i buo dauh, ninh mbuo maaih i buo dauh, ninh mbuo tiuv jienv zunh doz hnangv. Ninh mbuo nyei fin-saeng ih zanc naaiv se gu'nyuoz oc, naaiv gu'nyuoz maengx. Naaiv norm naaiv nor buatc ninh mbuo gengh qiemx zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc oix zuqc zorc, oix zuqc ninh mbuo tengx ninh mbuo tiuv nyei, mv baac mangc gaax ninh mbuo dingh hnoi mbuo haih maaih haaix nyungc za'eix haih tengx ninh mbuo fai. Ni, naaiv se ninh mbuo ih zanc ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei, dorh ninh mbuo jiu-baang nyei fin-saeng dongh dauh. Ninh yaac mv zeiz gorngv ninh funx ninh benx fin-saeng laaix, ninh mbuo se daaih mv maaih za'gengh hnangv mbuo nor gengh benx buangv ziangh hoc fin-saeng ninh mbuo daaih tiuv jienv hnangv, ninh mbuo yaac daaih yietc zungv zoux liangx zoux ndeic mienh. Nor ninh mbuo daaih mv maaih mienh benx full time nyei fin-saeng nor, ninh wuov benx baeng gorngv lorqc, ninh wuov benx yietc dauh baeng gorngv. Liuz jiex mingh dauh, yie mbuo heuc fin-saeng dorn, weic zuqc caux jienv domh fin-saeng ninh wuov fih hnangv nyei oc. Yie mbuo jiex mingh dauh heuc fin-saeng dorn. Naaiv ninh nyei mbuox heuc dangh nyei nor, mv daaih heuc Satv Meix oc, i dauh zungv Satv Meix. Hnangv naaiv yie mbuo ziouc gorngv mbuo daaih heuc domh fin-saeng, mbuo daaih fin-saeng dorn oc. Wuov dauh yaac Satv Meix, dauh Satv Meix fih hnangv nyei. Liuz nor wuov, mv dauh naaiv ninh mbuo coqv ginv ninh daaih borng jienv tengx jienv zunh doz nor. Naaiv benx yietc dauh caux jienv mbuo wuov nziaauc, caux jienv mbuo nyanc hnaangx, wuov nqa'haav yie mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc ninh caux jienv daaih. Naaiv se yiem wuov nyei fun mbuo biauv gaengh ndaangc wuov, caux ninh mbuo fin-saeng yiem naaic gorngv waac nziaauc, ninh mbuo Steve mbuo, yie mbuo zungv yie mbuo caux ninh jiu tong, ninh mbuo gaeqv gamh ziex daaih bun yie mbuo nyanc oc. Jiex mingh aqv, yie mbuo mingh yietc norm, yie mbuo maiv ziangh hoc daaih liuz, weic maiv kuix yie mbuo mingh yietc aanx liuz nqa'haav aanx yie mbuo njiec wuov norm dorngx laangz liuz nqa'haav hnoi yie mbuo daaih njiec naaiv Hueix Saaiv Noic norm laangz naaiv, benx nyei fun mbuo nyei biauv-nqaang naaiv wuov, Liuh Orn fin-saeng dongh wuov mbuo buatc wuov, siqv nyei, zuqv jienv liuz siqv nyei wuov, zuqv jienv liuz siqv nyei dauh naaic, ninh yiem naaic caux yie mbuo nziaauc. Ninh yaac benx yietc dauh benx zouv hnaangx mienh oc. Ninh mv zeiz gorngv deix wuov benx fin-saeng hnangv, mv baac benx yietc dauh chef yiem naaic zouv hnaangx bun yie mbuo nyanc oc. Naaiv yie mbuo nduov tengx nyei sieqv faqv oc, sieqv faqv ninh nduov oix nduov sienx Tin-Hungh nor, yie mbuo dorh ninh sienx Tin-Hungh. Nduov nyei fun gorngv taux ninh nyei maa mbuo sienx nyei ziangh hoc ninh ngaengc gorn ninh maiv kangv sienx. Haaix dauh sienx nzengc, ninh maiv kangv sienx. Mv baac dongh yie mbuo taux nyei ziangh hoc, yie mbuo zungv mv naaic yietc joux, mv gorngv yietc joux. Yie mbuo naaic ninh wuov, meih nyei maa mbuo sienx Tin-Hungh nzengc mi'aqv, naaic gaax meih oix sienx nyei fai? Ninh gorngv sienx nyei nor. Liuz ninh daaih, yie naaic, yie mbuo yie naaic wuov zoux leiz-baaix liuz, yie naaic dorh ninh sienx Tin-Hungh. Mv dauh naaiv sienx wuov, sienx Tin-Hungh, zanc naaiv sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo oix aamx fangx nor, yie mbuo caux jienv ninh aamx fangx dongh wuov mbu'ndongx wuov zuqv jienv liuz baeqc baeqc naaiv wuov dauh wuov oc. Ninh fu'jueiv ninh mbuo dorh sienx nzengc mi'aqv, zengc ninh ganh ninh ndongc haaix ngaengc jienv ninh mv sienx. Mv baac yie mbuo mv nzunc yie mbuo taux mingh ninh wuov, ninh yaac mv gorngv, ninh yaac mv ngaengc, ninh wuov se naaic zipv buoz sienx Tin-Hungh liuz, caux jienv yie mbuo dorh jienv ninh bieqc wuov haav, wuov ninh mbuo nyei sieqv dorn nyei wuic wuov mingh oc. Liuz naaiv ni, wuov mbuo buatc wuov fin-saeng zoux chef zouv lai-hnaangx ziqv orv, ninh naaic gaatv orv ziqv orv la'haaix zoux lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc oc. Yie mbuo caux ninh naaic gorngv waac nziaauc, ninh yaac naaic zouv lai-hnaangx. Huaang daaih liuz mbuo nyanc liuz hnaangx liuz huaang daaih liuz nor, yie mbuo yaac mv duqv qangx mingh mangc ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Wuov zanc yie caux wuov yie mbuo mingh taux ninh mbuo leiz-baaix dorngh nyei, yie mbuo buatc nyei, mv baac mv nzunc naaiv wuov yaac yiem yiem naaic leih njiec ninh mbuo biauv go deix nyei nor, yie mbuo zoux gau yie mbuo daaih mv mingh ninh mbuo leiz-baaix dorngh. Liuz naaiv zanc naaiv nduov, meih mbuo Betty mbuo nduov deix sieqv dorn bun dorngh fu'jueiv oc, daaih nziaauc nyei, fu'jueiv daaih nziaauc nduov bun dorngh fu'jueiv. Liuz naaiv nyanc hnaangx nyei ziangh hoc oc. Ni hnangv nor, naaiv se nor ga'naaiv waaic zatv miev oc. Naaiv mv baac baaic hmien nyei oc. Ni zatv mingh ni. Liuz, it's not working. Battery guy fai? Cin niaa, wuov daaih nzengc mbuo naaiv lorqc, jiex mingh wuov douc naaiv. Oi, mangc gaax naaiv nzunc niaa mingh da'siepv daaih. O, nor naaiv ndiev zatv fai mbuo ndiev zatv da'nqaang maah, mbuo ndiev haih zatv nor. Yaac taux naaic, naaic se nduov yie mbuo nqa'haav laai donx hnaangx caux ninh mbuo yiem naaic nyanc nyei fun mbuo mbenc donx hnaangx daaih yie mbuo caux ninh mbuo yiem naaic nyanc liuz aqv, yie mbuo nduov, yie mbuo da'nqaang jiex ngaanc bung, da'nqaang jiex ngaanc nduov Janx-Taiv deic-bung aqv, da'nyeic hnoi. Liuz naaiv mingh wuov douc nduov se benx yiem yie mbuo da'nqaang mingh Zingh Maix, yie mbuo mingh Zingh Maix nyei ziangh hoc dangh nduov ziux deix dien yie mbuo mingh buangh wuov Pastor Pai. Naaiv se yie mbuo buangh Pastor Pai nyei ziangh hoc yie mbuo caux ninh nyanc liuz loz-aanx hnaangx nor naaiv, nduov, naaiv nyanc caux ninh mbuo nyanc loz-aanx hnaangx. Ninh Pastor Pai zoux zueiz ndiev nitv window wuov, dongh wuov zanc mbuo siou nyaanh daaih tengx bun ninh mbuo maaiz ndau wuov. Ninh mbuo caux se lorz jienv nyei, ninh mbuo gorngv gau deix ndau wuov, zanc gorngv gau mv duqv, ninh mbuo zanc ninh mbuo caux se lorz jienv nyei. Ninh mbuo gorngv ninh haaix zanc ninh lorz duqv, ninh mbuo daaih aengx mbuox mbuo duqv hiuv nor. Liuz naaiv, ninh, yie mbuo caux ninh nziaauc naaiv, ninh gorngv taux nduov nyei wuom guaatv laangz la'haic liuz, ninh gorngv maaih norm laangz nduov, wuom guaatv duqv nduov seix haic nyei, nduov mienh ndortv ga'naaiv camv haic liuz, mv maaih haaix nyungc horqc dorngh yaac nduov qiemx zuqc nor. Yie mbuo gorngv taux hnangv nor, yie mbuo caangh laangh daaih yie mbuo bun 1000 nyaanh ninh mbuo, bun 1000 nyaanh ninh heuc ninh dorh mingh maaiz ga'naaiv bun deix nduov mienh. Liuz nor, ninh gorngv ninh oix yie mbuo caux jienv ninh mingh, se gorngv yie mbuo maaih ziangh hoc nor, ninh oix dorh jienv yie mbuo mingh nor, mv baac yie mbuo gorngv yie mbuo mv maaih ziangh hoc aqv, yie mbuo mv haih mingh, heuc ninh ganh, yie mbuo sienx hnyouv ninh, ninh ganh dorh mingh nor liuz. Naaiv ninh dorh mingh maaiz nduov lui-houx bun fu'jueiv. Liuz aqv, caux maaiz caeng, jangx mbuo buatc wuov maaiz caeng nyei wuov, nduov maaiz caeng daaih bun nduov fu'jueiv, nduov yietc buonc yietc buonc nduov mv maaih, nduov mv maaih caeng, nduov longc wuov, nduov ninh dorh mingh maaiz caeng bun. Orqc, naaiv se nduov jiex mingh nyei naaiv mingh wuov douc nduov Steve mbuo i hmuangv gorngv deix nduov mingh wuov douc, borng jienv mingh douc. Go back to a'jang wuov oc. Ih zanc mv deix naaiv nduov Pastor Pai ninh gorngv taux laengz zingh bun mbuo Seattle nyei jiu-baang weic tengx nduov mv deix horqc saeng bun ninh mbuo nduov duqv nyei oc. Ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic, ninh mbuo nyei nduov fin-saeng njaaux, ninh mbuo nyei fin-saeng yaac yiem naaic horqc dorngh naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix laengz zingh mbuo nyei jiu-baang weic mbuo nduov nzie taux ninh mbuo, tengx taux ninh mbuo. Naaiv se ninh mbuo nyei waac naaiv gorngv taux bun mbuo. Liuz doix jangx deix fangx wuov ninh mbuo ziux daaih bun mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor dorh deix nyaanh mingh longc nyei. Hnangv Janx-Saang gorngv, Saadaan jiez gorn cuotv guoqv zoux gong, ih zanc aengx zoux gong mingh mbuo daux gaux duqv loh, zatv nor ga'naaiv mingh aqv. Longc qaqv daux gaux nor coc aqv. Kuh nyanc hnaangx oc, nzunc naaiv. O, naaiv yietc dongh wuov gorngv nziex mienh muoz mangc duqv buatc mv buatc, dongh hnoi naaic yie mbuo mingh buangh liuz wuov dauh janx-fin-saeng Bai, ninh mbuo heuc Pai liuz naaiv. Bai, ok, tov zuiz Janx-Taiv waac gorngv, Janx-Bieqc Gemh mv haih gorngv. Liuz naaiv yie mbuo hmuangx hinv wuov fu'jiem ninh duqv dunx ziangh hoc caux dauh fin-saeng Yauh Jiem daaih mingh buangh nyanc hnaangx liuz, buangh naaiv Yauh Jiem fin-saeng yiem nyanc hnaangx liuz nor, ziux kuaaiv fangx bun mbuo mangc duqv. Ok. Okay, you control this thing. Okay. Laengz zingh Tin-Hungh oc, meih mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ih hmuangv se daauh nzunc bun mbuo mingh, caux jienv wuov zanc mbuo camv dauh nyei nor mbuo mingh duqv camv nzunc aqv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov bun qangx yie mbuo ndaangc maengx COVID wuov duqv caux mbuo nyei jiu-baang duqv caangh laangh taux gorqv mingh nor, mv baac buangh zuqc COVID daaih dangv zuqc mbuo nyei jauv. Mv baac liuz nor laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc ih hnyangx bun yie mbuo maaih qangx caux jienv yietc zungv ninh mbuo dorh jienv yie mbuo yietc guanh mingh liuz nor, kuv jangx gorngv hiuv duqv gorngv haih mingh Janx-Lauv fai mv haih mingh, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx mingh taux wuov. Mv gunv yie ganh cuotv seix yiem wuov yietc hnyangx nyei dorngx mv bei yie mbuo jiex Janx-Taiv orqc, liuz yie ganh nor se daaih mv jangx yietc nyungc aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh beu jienv yie mbuo ih zanc ninh mbuo zoux jauv daaih se mingh yiem Janx-Taiv mingh Janx-Lauv hec nyei orqc. Liuz nor yie mbuo mingh taux wuov yaac duqv buatc camv norm jiu-baang nyei hnangv jangx wuov, mbuo buatc wuov PowerPoint wuov fangx wuov, duqv buatc yaac jangx taux gorngv mbuo mienh yiem wuov deic-bung ih zanc gengh kouv haic orqc. Liuz nor, wuov camv norm dorngx ninh mbuo maaih mienh dorh jiu-baang nyei mv baac dongh wuov jangx wuov norm wuov norm dorngx laangz wuov, gengh buatc ninh mbuo kouv nyei, ninh mbuo yiem nyei dorngx mingh nyei jauv, yangh nyei jauv za'gengh aqc orqc. Liuz nor, mv baac mingh taux wuov duqv buatc ninh mbuo liuz jangx taux ninh mbuo, ninh mbuo maaih mienh dorh jienv nyei mv baac mv maaih fin-saeng yaac ninh mbuo nyei mienh yaac mv maaih haaix dauh za'gengh haih dongh wuov dorh jiu-baang yiem wuov. Liuz nor, ninh mbuo yiem nyei dorngx yaac buatc kouv nyei. Liuz nor mbuo jangx taux ninh mbuo hnangv jangx Barbie gorngv nor, daux gaux weic ninh mbuo liuz yaac maaih qangx mbuo mangc gaax mbuo haaix nor haih tengx deix ninh mbuo orqc. Liuz haih bun ninh mbuo maaih dongh wuov bieiv haih yiem wuov dorh jienv jiu-baang, bun jiu-baang za'gengh haih hlo yaac haih wuonv yiem Tin-Hungh. Liuz nor, jiex daaih dongh wuov Hueix Guangh. Hnangv jangx saang gorngv, mv gunv jauv maengx mv baac mingh naaic ninh hiuv duqv gorngv ndanc mienh oc. Yie mbuo i hmuangv mingh liuz norm dorngx laangz nzuonx maengx, kouv daaih yietc zungv njormh liuz, cie ndanc daaih i hmuangv nqaapv m'nqorngv, meih jiex jiex yie jiex jiex meih. Wuov dauh youz aac, ninh dorh yie mbuo mingh oc. Liuz nor dorh jienv yie mbuo mingh taux wuov, yie mbuo an jienv wuov Saan mbuo nyei fun mbuo bun yie mbuo yiem wuov nziaauc. Liuz nor, ninh da'nqaang daaih zaih deix oc, yie mbuo zuov gau ninh m'zing nyuiz nyei aqv. Liuz dongh wuov jauv aac za'gengh yie zuov zuqc baav jienv jaang nyei nyungc. Liuz mv baac laengz zingh Tin-Hungh naaic gorngv jatv hnangv lorqc. Jiex daaih nor laengz zingh dongh wuov jiu-baang doic nyei muoc mbuo sieqv dorn guanh, yie mbuo yiem Janx-Lauv oc, yie mbuo mingh Janx-Lauv liuz nor ninh mbuo daaih njiec yietc zaqc njiec Janx-Taiv. Liuz nor ninh mbuo faaux Hueix Guangh. Naaiv se yie hlo nyei laangz oc, yie yiem wuov taux 11 hnyangx faaux oc, yie mbuo daaih. Liuz nor mingh taux naaic yie mv jangx yietc nyungc lorqc, tiuv nzengc mi'aqv. Ninh ih zanc ninh mbuo kuh yiem camv nyei. Liuz nor mv baac se laengz zingh nyei muoc mbuo, Saa Nyaam mbuo, Gauh Saan mbuo, ninh mbuo mingh ndaangc. Liuz nor ninh mbuo mingh dongh wuov maaiz nyanc hopv faaux ndaangc caux wuov naaiv muoc nyei nziex mbuo nyanc longc aanx mingh taux ninh mbuo mingh daav laatc liuz nor yie tov ninh mbuo tengx yie mbuo liemh yie mbuo nyei buonc maaiz weic oix mbenc donx hnaangx caux jienv nyei faam muoc mbuo, dongh wuov feix muoc mbuo, goiv gou mbuo, dongh wuov jiu tong doic orqc. Ninh yie laengz zingh nyei muoc mbuo mingh ndaangc tengx liuz nor mv baac bun mbuo duqv hiuv gorngv donx hnaangx se yie mbuo ganh longc yie mbuo nyei nyaanh caux nyei faam muoc mbuo yietc zungv mbenc oc. Liuz mv baac yie laengz zingh mbuo jiu-baang doic dongh wuov tengx jienv mbenc donx lai-hnaangx yaac tengx jienv yie mbuo yiem wuov caux ninh mbuo nziaauc yaac buatc ninh mbuo duqv buatc mbuo yiem naaiv mingh nyei mienh yietc zungv. Liuz nor, dongh wuov naaiv se yie mbuo yangh jauv mingh mangc ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Jangx wuov Hueix Guangh naaic orqc, norm leiz-baaix dorngh liuz nor ninh mbuo maaih leiz-baaix dorngh nyei, ninh mbuo maaih m'sieqv dauh m'sieqv dorn yiem wuov dorh norm jiu-baang, mv baac ninh mbuo maaih janx fin-saeng yietc hlaax nyieqc, haiz gorngv yietc hlaax nyieqc ninh faaux nzunc dorh ninh mbuo nyanc singx hnaangx orqc. Naaiv se yietc norm dorngx dongh wuov mienh sienx Tin-Hungh za'gengh zoqc nyei. Liuz nor mv dauh nziex mv bei ninh se dongh yiem naaic dorh naaic Hueix Guangh norm laangz nyei jiu-baang orqc. Liuz nor tov mbuo yaac fih hnangv nyei jangx taux naaiv norm dorngx, ninh mbuo maaih mienh camv nyei za'gengh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz nor mv baac laengz zingh nyei muoc mbuo caux jienv jouh youz mbuo, jouh guangv youz mbuo yietc zungv, jouh nziex mbuo ninh mbuo mingh ndaangc, Saa Nyaam mbuo, Gauh Saan mbuo ninh mbuo mingh taux mv dauh mienh naaiv ninh, yie mbuo benx zuqc yie mbuo juoh orqc, ninh mbuox heuc Muangx Seng. Liuz nor ninh mbuo buangh jienv nyei muoc mbuo taux wuov ninh dongh wuov zipv buoz Tin-Hungh. Liuz nor dongh wuov laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv mbuo mingh taux haaix hnangv jaax yietc norm laangz naaic maaih dauh mienh zipv buoz Tin-Hungh, naaiv se gengh longx haic bun mbuo duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz nor korv-lienh ninh nyei, ninh se yietc dauh mienh hnangv dongh wuov ga'naanh nyei orqc. Liuz nor mbuo tov daux gaux weic ninh bun ninh zipv buoz Tin-Hungh daaih mv baac bun ninh maiv namx hnyouv. Hnangv nor naaiv se dongh wuov bun mbuo duqv buatc naaiv yiem nyei faam muoc nyei biauv oc, nyei maa nyei, tov zuiz, nyei die nyei muoc nyei biauv nyei faam muoc wuov dauh faam ziouc. Liuz nor ninh mbuo a'hneiv haic duqv zipv mbuo, yie mbuo taux wuov hnangv ninh za'gengh heuc gengh lorz. Liuz mingh taux ninh mbuo yaac za'gengh mbenc yaac hopv camv nyei longx nyei bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic caux jienv taan oc. Liuz nor laengz zingh naaiv se, stop. Naaiv Saadaan zoux mv zeiz yie oc. Jiex mingh jiex daaih nyei. Naaiv se yie haiz a'hneiv haic mingh taux yie haiz nyungc mun weic zuqc yie mbuo cuotv naaic hueix guaang ziangh hoc yie zungv caux fu'jueiv. Liuz nor mingh taux buatc nyei ndau wuov faam muoc, mv maaih ga'norm ga'naaiv zatv wuov, no, mv zeiz lorqc, point at the person. Ndau wuov, wuov deix buo dauh m'sieqv dorn naaic, oh, there you go. Nyei faam muoc dongh naaic liuz nyei goiv gou. Oh, point that one. Yaac duqv mbuo nqa'haav gau maanc zingh mv maaih oc. Okay, tov zuiz oc, yie mbuo benx, oh my goodness. Can you point now? Oh. Oh my goodness. Oh my goodness. Okay, tov zuiz oc, meih mbuo. Naaiv nyei faam muoc, naaiv nyei goiv gou, naaiv nyei feix muoc, nyei die nyei muoz-doic oc. Ndau wuov, mv dauh naaiv ih zanc yie mbuo mingh taux ninh nyei biauv, caux ninh mbuo nyanc hnaangx yiem naaiv. Liuz nor, naaiv ninh nyei fu'jueiv, naaiv faam muoc nyei, naaiv se faam muoc, naaiv faam muoc nyei dorn, naaiv faam muoc nyei mbuangz, ninh nyei sieqv, ninh nyei sieqv, ninh nyei fun, ninh nyei fun. Liuz nor, laengz zingh haic Tin-Hungh, ndau wuov gengh haiz haiz hnyouv mun nyei weic zuqc yie duqv taux taan taux Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc. Ninh mbuo gorngv sienx hnangv nyungc duqv nyei nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh mv hiuv. Liuz mv baac tov Tin-Hungh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv oc, maaih hnoi bun ninh mbuo haih hiuv Tin-Hungh. Hnangv nor liuz nor, naaiv maiv janv. Liuz jiex daaih aengx borqv jienv njiec, bieqc njiec taux wuov, dongh wuov koi wuic nyei ga'hlen naaic, mbuo mingh nziaauc jiu-baang heuc Emmanuel nor. Liuz nor, mv dauh nziex yaac benx dorh jiu-baang. Weic haaix diuc mbuo Janx-Laauv bung, Janx-Taiv bung nzengc, m'sieqv dorn gauh jienh deix, kungx buatc m'sieqv dorn dorh jiu-baang, daux gaux bun m'jangc dorn camv deix oc. Weic naaiv ninh mbuo ngorc oix maaih m'jangc dorn wuic nor. Hnangv nor daux gaux jienv mangc gaax 2027 baac nzueic maaih m'jangc dorn wuic yiem wuov, m'sieqv dorn mv nzuqc mingh buatc muonh nyei nor, taux wuov mbuo ganh m'jangc dorn haih maaih m'sieqv dorn banh zeic fai oc. Liuz naaiv, naaiv dongh oix jangx wuov norm jiu-baang oc, yie mbuo m'ndorm doic jienv Sunday m'ndorm yie mbuo mingh taux mingh zoux leiz-baaix, buatc mienh camv deix nyei. Naaiv ziux mingh ganh naaic taux mv baac m'ndorm Saan ninh taan Ging-Sou oc, liuz laengz zingh Tin-Hungh, taan Tin-Hungh bun Saan gorngv nyei doz yaac buatc longx nyei, ganh orn duqv hnyouv. Liuz ziux kuaaiv fangx mangc naaiv nyanc hnaangx, zoux baac leiz-baaix nyanc hnaangx liuz, maaih dauh, mv dauh janx, mv dauh janx jiex bun dorn naaiv ninh daaih zoux gong caux mbuo mienh oc. Liuz nor, ninh benx janx yietc bun, mv baac ninh haih gorngv deix mbuo mienh waac nyei. Liuz ninh benx hoqc taux hnangv wuov fu'jiex mbuo zoux nyungc gong IT oc, liuz daaih tengx jienv. Liuz yie ziux mv kuaaiv mv dauh dorc nyei fangx bun mbuo mangc se ninh gorngv, mbuo ndorm daaih zoux, ih naaiv zoux leiz-baaix laaix, dongh gorngv mbuo cuotv nyiec guoqv mienh mv buatc mbuo nor, mv baac mbuox mbuo duqv hiuv oc, ninh mbuo yiem huaav mv baac ninh mbuo mangc mbuo zoux leiz-baaix nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo laengz zingh mbuo ziux jienv maaih wuov IT nyei guanh, ninh mbuo ziux jienv live stream cuotv mingh cuotv taux nyiec guoqv bun ninh mbuo, ninh mbuo zanc-zanc caux jienv mbuo zoux leiz-baaix nor oc. Liuz nor, naaiv dangh doix jangv naaiv jiu-baang wuov nyei muoc laengz zingh ninh mbuo zipv yie mbuo oc. Liuz nor mangc gaax dangh maaih norm mv nzunc, gorngv mingh nziaauc nyei muoc fai. Mv kangv naaiv nduov, naaiv Saa Miangh nyei maa oc, nduov, yie mbuo dongh wuov Sunday hnoi zoux baac leiz-baaix nqa'haav aanx yie mbuo mingh Saa Miangh nyei maa naaiv ninh nduov sienx liuz mienh dorh ninh sienx Tin-Hungh daaih mv baac ninh aengx muangx mienh nduov ninh nduov cuotv nduov Tin-Hungh nor, Saa Miangh gorngv heuc mbuo mingh tengx ninh daux gaux weic ninh nyei maa nor, yie mbuo nyei guanh caux jienv nyingv mbuo i hmuangv mingh tengx ninh daux gaux. Wuov kuinx ninh camv nyei. Daauh dangh nor ninh wuov, muangx daaih ninh hnyouv ngaengc deix nyei, mv baac nduov kuinx gau ninh nor, ninh laengz bun yie mbuo daux gaux bun ninh. Liuz nor mv baac nzuonx daaih duqv nduov dangh nduov nziex sai mienh aengx nduov gorngv deix ninh nyei update deix ninh nyei jauv-louc bun mbuo hiuv fai. Mv baac wuov norm ziangh hoc nor yie mbuo duqv daaih haih tengx ninh daux gaux hnangv. Ninh laengz bun yie mbuo tengx ninh daux gaux, yie mbuo aengx tengx ninh daux gaux. Mv baac ninh nyei hnyouv nor za'gengh ngaengc deix nyei weic zuqc ninh gorngv maaih nduov mbeix mbeix nyei jauv, weic mbeix mbeix jauv, haiz nyei jauv. Liuz nor nduov zoux bun ninh nduov aqc deix bun ninh oc. Nor jiex mingh nor bun nduov yietc dauh nduov dauh nduov zanc nduov maaih nyei nor gorngv deix. Hnangv naaic nor, yie gorngv deix dien se naaiv yie mbuox wuov m'sieqv dorn ninh gorngv tengx ninh gorngv deix nor. Yie se hnangv jangx gorngv good experience, mv baac yie jiez gorn yie laengz zingh Tin-Hungh bun qangx yie mbuo i hmuangv haih duqv mingh liuz laengz zingh jiu-baang mienh gox mbuo koi nyei jauv, zoux nyei gong, caux jienv mbuo fongc horc nyei nyaanh yaac buatc mingh taux mingh zoux gong. Se laengz zingh yietc zungv, yietc zungv jiu-baang doic mbuo daux gaux waac mingh taux wuov. Yie se gorngv deix taux wuov norm Naamh Dorngv laangz, weic zuqc dieh norm jiu-baang yie mbuo mingh buo norm, mv baac dieh norm jiu-baang naaic se buatc ninh mbuo haih tengx duqv ninh mbuo ganh. Dorngc dauh naaic daaih mv haih hnangv naaiv lorqc, mv baac ninh mbuo se gauh duqv longx deix wuov deix i norm liuz, Naamh Dorngv wuov deix naaic gengh mv buatc ninh mbuo gorngv taux haaix nyungc za'eix, ninh mbuo daaih goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv hnangv. Ninh mbuo daaih hnangv naaic hnangv liuz ninh mbuo buatc. Mv baac yie liuz wuov dauh youz mingh taux mingh mangc ninh jiu-baang, ninh mbuo leiz-baaix dorngh yaac, yie hnamv daaih dieh norm leiz-baaix dorngh yaac maaih gauh waaic. Dieh norm jiu-baang yie hnamv daaih yaac mv maaih, zungv mv maaih leiz-baaix dorngh fongc horc Ziouv. Mv baac mv norm leiz-baaix dorngh yie mbuo mingh naaiv nor gengh buatc waaic nyei, gengh buatc hnyouv mun nyei lorqc. Hnangv jangx horpc zuqc gauh longx deix nor. Liuz yie, liuz caux dauh youz gorngv taux liuz wuov fin-saeng dorn wuov. Mbuo maaih domh fin-saeng liuz wuov dauh fin-saeng dorn, i dauh nyei mbuox zungv San Meix, yie mbuo zungv yiem wuov jatv gaax. Mv baac yie caux ninh gorngv nor, ninh gorngv taux, o, ninh se ninh mbuo ginv ninh daaih dorh jiu-baang. Ninh nyei waac haiz taux nyei hnyouv weic zuqc ninh gorngv, yie zungv mv hiuv duqv haaix nor zoux. Liuz yie caux San gorngv deix, yie gorngv mbuo mingh buatc nor, mbuo oix njiec buoz nor, mbuo zuqc mangc gaax dauh youz, mangc gaax norm jiu-baang haaix nor haih tengx. Wuov deix i norm jiu-baang naaic, mangc daaih naaic ninh mbuo haih tengx duqv ninh mbuo ganh mingh go nyei. Liuz yie haiz ninh hnangv naaic gorngv liuz nor, gengh haiz taux hnyouv nyei. Liuz nor, bun mbuo jangx jienv tengx ninh daux gaux liuz mangc gaax haaix nor haih tengx. Liuz nor mingh tengx, mangc gaax haaix nor haih zinh nyaanh haaix nyungc yaac, yie hnamv daaih haih tengx duqv ninh mingh go nyei. Liuz se yiem lamz nyei dorngx yietc zungv nor mbuo hiuv nyei, mingh taux haaix naaic Janx-Laauv deic-bung naaic daaih mv haih duqv gauh longx naaiv. Naaic yie mbuo i hmuangv naaic yie mbuo daaih hiuv nyei, yiem wuov deic-bung hlo daaih. Liuz se laengz zingh Tin-Hungh naaic, yie zanc-zanc naaic jangx jienv tengx dauh youz daux gaux, se yietc zungv naaic. Se wuov laengz zingh wuov Tin-Hungh dorh yie beu jienv mbuo mingh taux wuov jiex da'nqaang nzuonx se wuov mv zuqc mun, zuqc kouv wuov. Yie mbuo daaih dorh zingh mingh mangc, daaih haih zoux nyungc wuov, se buatc mbuo buatc mbuo komv maaih se njien-youh deix nyei wuov, ninh mbuo se ganh lorz duqv nyanc wuov. Ninh mbuo se maaih deix mienh mv haih maaic gong deix nor, ninh mbuo buov guaih wuov ndiangx-yaang se buatc jiex duqv mingh nyei. Yiem biauv yie mbuo dungv hiuv duqv maaih muoz-doic taux wuov jiex, taux wuov jiex maaih dauh dorc, maaih dauh muoz-doic wuov haav caux wuov, naaic bueiv mbuo maaih cien, yiem biauv ga'laaic duqv gorngv guaih nyiemc cien, taux wuov jiex gengh maaih muoz-doic cien nyei. Laengz zingh yietc zungv oc, tengx jienv daux gaux weic yie mbuo daaih hnangv gorngv nor yie mbuo mbienx doic, liuz saan nyei mba'dauh mun nyei oc, liuz nzauh heix jienv maaih camv dauh maaih baengc nyei, mv baac laengz zingh meih mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux yaac bun yie mbuo mingh yaac maaih baengh orn nyei, mv maaih haaix dauh za'gengh haih maaih haaix nyungc ndongc haaix nor hniev, liuz bun yie mbuo yaac aengx baengh orn nyei taux biauv. Laengz zingh yietc zungv. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov, mbuo hmuangv se gorngv naaiv maaih gouv ndaauv nyei gorngv, mv baac se gorngv nangv nyei nduov. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Ndaangc jiez gorn mingh ziangh hoc, Saadaan jiu-borqc bun yie mbuo, nduov, zungv la'duqv gorngv duqv mingh nor, mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, jiu-baang doic tengx jienv daux gaux. Nduov ganh wuov wuom hopv naaiv zuqc wuonh jorng huv nyei zaux daaih mun gorx taux ziangh hoc mingh mv baac zungv dangh haih longx, mv baac jiu-baang doic tengx jienv daux gaux liuz, yie mv suei, weic zuqc hiuv duqv Saadaan zoux nyei gong. Yie yaac ganh daux gaux, gorngv yie horpc zuqc mingh, tov Tin-Hungh zorc yie nor taux ziangh hoc. Zungv taux ziangh hoc mv baac wuov zungv haih dongz duqv aqv, wuov nyei zinh ndaix zic la'haaix zungv tiuv nzengc mi'aqv, gorngv mv haih duqv mingh aqv nor, mv baac nqa'haav daux gaux daux gaux jienv mingh liuz, longx deix daaih mbuo zuqc tiuv yaac gengh lorz duqv zinh ndaix maaiz duqv daaih horpc nyei. Liuz se mingh taux wuov bieqc wuic, mingh taux bieqc wuic ziangh hoc, wuov se daaih laengz zingh Tin-Hungh bun yie aengx haih zoux duqv gong nyei zaux yaac longx, wuov yangh duqv henv aqv. Mv baac dangc cuotv wuic daaih buov jienv baengc nzuonx, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie aengx haih duqv taux naaic wuic mingh duqv buatc jiu-baang doic jiex dauh. Laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv nzengc mv naaiv. Deix i dauh ninh mbuo yaac mingh jiex Laauv deic-bung nyei liuz nor, ninh mbuo ganh guanh, ninh mbuo mv caux yie mbuo doz jauv, ninh mbuo nqa'haav ninh mbuo ganh mingh oc, ninh mbuo ganh i hmuangv mingh, mv baac ninh mbuo yaac mingh jiex Laauv deic-bung, ninh mbuo corc mingh gauh go yie mbuo oc. Ninh mbuo mingh taux jiex Namh Taa mingh Mungv Sing mingh, mienh gorngv Mungv Sing Namh Taa naaic go jiex oc, naaic se daaih go jiex. Zaux mun jiex dauh gorngv ninh mingh gauh go jiex, ninh mbuo ganh maaih hnamv gaax oc. Wuov naaiv nduov se nqa'haav laai naaiv nduov, tov laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz-doic nduov gapv hnyouv daux gaux, gapv qaqv tengx jienv ziex nyungc nyei gong-bou weic mbuo, yie mbuo cingx daaih haih duqv mingh. Yie se benx, yie ganh yie yaac daaih mv zoux jiex nyungc gong, yie yaac mv nduov, daaih mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux nduov, daaih yietc zungv caux jienv juangc jienv mingh hoqc, lomh nzoih hoqc hnangv dorh jienv ninh mbuo ndorqc lorh lorh dorngx dorngx nyei mingh. Liuz nor mv baac ninh mbuo maaih ziex nyungc nduov zungv zoux daaih nduov maiv zuqc nduov mbuo zoux daaih maaih ziex nyungc nduov mbuo zungv hnamv mv taux, mbuo yaac nduov maaih ziex nyungc cuotv daaih nduov mbuo zungv hnamv mv taux nyei ninh yaac cuotv daaih bun mbuo liemh zeih mbuo zuqc make immediate decision yaac maaih nyei. Liuz nor nduov bun yie mbuo, liuz nor mv baac yietc zungv ninh mbuo yaac se daaih maaih noic nyei oc nduov. Mv gunv hnangv haaix nor yaac se daaih lomh nzoih yie mbuo dongh hnyouv nyei mingh lomh nzoih, mingh lomh nzoih yaac baengh orn nyei nzuonx taux biauv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc. Se nduov oix jaa taux mbuox mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei naaiv mingh nduov hnyangx-hnyangx maaih budget nyei oc, hnyangx-hnyangx maaih jienv nduov mission nyei budget nyei. Mv zeiz gorngv nduov wuov yie mbuo mv guanh hnangv haaix dauh oix mingh naaic mbuox taux nduov wuov mission nyei guanh. Mission nyei guanh se maaih yie, maaih Baauv, Baauv Hinv oc, ninh mv yiem naaiv, mv baac maaih Baauv Hinv, maaih Betty, maaih nduov wuov Ceng Youz, maaih Fu Hinv Gorx caux jienv oc. Liuz nor yie mbuo maaih biaa juqv dauh naaiv yie mbuo benx committee. Liuz nor nduov wuov se gorngv meih mbuo haaix dauh oix mingh nor yie mbuo daaih mbenc ziangx nduov wuov budget daaih tengx mienh muoz nyei oc, borngz meih mbuo, bun meih mbuo mingh, bun meih mbuo duqv qangx duqv cuotv mingh mangc jiu-baang nyungc oc. Laengz zingh. Hnangv naaic nor juix ziangh hoc bun wuov nyungc mbuo faaux daaih nduov wuov gorngv. Nduov wuov nyei muoz faaux, ndaangc maengx nyei muoz faaux nor yie tov nduov wuov taan diqv dien taux m'sieqv dorn nyei weic aav dangh maaih mienh caux jienv faaux wuov mingh m'sieqv dorn nyei weic wuov deix wuov orqc. Mv baac yie nor, ih zanc yie tov gorngv dien. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv fin-saeng Nyaam caux Liuz Zanc ninh se ninh mbuo i dauh maaih buo dauh nduov wuov zunh doz mienh, mv baac ninh mbuo mv deix i dauh se benx one of the speaker oc, i dauh benx yiem naaic taan Ging-Sou. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo taan nyei Ging-Sou hnangv jangx fingv oc, fingv mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv yaac kuinx mbuo nduov wuov hnamv Tin-Hungh, jorm hnyouv nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh gauh camv. Liuz nor, liuz naaiv dangh muangx zou dorc daauh nzunc duqv buangh ninh. Ninh se wuov Sarah Muangx Linh nyei nziez maac fai. Ninh se benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh caux jienv nyei muoc mbenc norm wuic orqc. Liuz nor duqv buangh ninh yaac a'hneiv nyei. Ninh se yietc dauh jorm hnyouv nyei m'sieqv dorn orqc, yiem Tin-Hungh. Liuz nor, mv deix mienh yietc zungv naaiv bieqc m'sieqv dorn wuic orqc, nduov wuov mingh taux za'gengh jorm nyei, yuoqv nyei, mv baac yietc za'gengh jorm hnyouv nyei, yiem wuov maaih nauc ngaetc duqv hoqc hiuv yiem Tin-Hungh liuz duqv jorm hnyouv laanh orn hnyouv laanh, liuz buatc Janx-Wietc^naam, Janx-Laauv, nduov wuov nyei mienh m'sieqv dorn yietc zungv mingh wuov maaih m'jangc dorn yiem deix dorngx caux jienv mingh orqc. Mingh taux za'gengh nduov wuov orn-lorqc nyei, mbuo nyei mienh muoz-doic mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei orqc. Ninh mbuo mingh taux wuov yaac za'gengh longc zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh. Yiem naaic benx registration, yiem nyei desk jangx naaic caux jienv deix yietc zungv naaiv yiem naaic nyei muoc, yiem naaic fangx gu'nyuoz. Liuz naaiv ninh mbuo daaih ziangh hnoi nyei zueiz jienv naaic faaux mbuox tengx mienh nduov wuov bun T-shirt la'haaix orqc, ninh mbuo nyei gong maaih camv dauh nyei yiem naaic nziaaux. Liuz naaiv deix naaiv Janx-Wietc^naam m'sieqv dorn, ninh mbuo yietc zungv Janx-Wietc^naam mv baac ninh mbuo maaih deix yiem wuov ndiev wuov jiex nor, mv bei yie jangx duqv wuov dauh nziex gorngv mbuox yie. Liuz naaiv ninh mbuo zuqv lui-houx naaic ganh nyungc nyei. Nqa'haav wuov deix naaic ninh mbuo zuqv lui-houx beu nqorngv naaic dongh wuov mbuo buatc yietc gauh junh nyei, gengh hlo nyei wuov. Liuz naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo lui-houx aqc deix nyei, ninh mbuo mv dorh mingh zuqv aqv. Liuz ga'ndiev wuov deix naaic ninh mbuo nyei m'guan zuqv lui-houx hnangv nor. Mingh taux wuov ninh mbuo maaih biei norm sic oc, biei norm color. Liuz yie mbuo benx siqv wuov norm color naaiv, dongh wuov siqv wuov guanh. Yie mbuo nyei guanh naaic ninh mbuo bun ziangx mbuo gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc orqc, maaih yietc guanh naaic mbuo dingc daaih mbuo hnangv nor zoux. Liuz nor yie mbuo ginv da'feix wuov nzung ndaauv wuov diuh nzung baaux. Liuz mv deix naaiv se meih mbuo zieqv duqv Jeff lorz wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng liuz wuov deix wuov naaic ninh mbuo nyei team mingh taux wuov naaic maaih ninh mbuo zoux IT yiem wuov orqc. Liuz nor hnangv nor se daaih mbuo yiem mv biauv mienh yaac duqv buatc wuov wuic. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh bun maaih qangx mingh taux wuov yaac duqv dorh nzung benx mbuo Meiv Guoqv guanh. Yie caux wuov Wuonh Gengx Nyaam caux Christine yiem Portland caux wuov Gauh Orn nyei m'sieqv dorn. Liuz naaiv mbuo nyei Meiv Guoqv mienh nyei m'sieqv dorn baaux lengc jeiv nzung. Yietc zungv yie mbuo Portland, California caux Alaska gapv jienv liuz nor laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo, mv gunv yie mbuo yietc dauh yietc norm dorngx fai yietc guanh yietc norm dorngx, mv baac bun yie mbuo gapv jienv baaux daaih se kuh muangx nyei ceng Tin-Hungh orqc. Liuz dongh dangh nyei nyungc. Liuz nor mv deix naaiv dongh wuov ninh mbuo zipv buoz Tin-Hungh yiem wuov liuz yaac duqv jiex wuom nyei leiz wuov aqc deix nyei, mv baac ninh mbuo dorh wuov fu'jueiv nyei swimming pool bun ninh mbuo gueic jiex mingh zueiz jienv liuz yiem naaic jiex wuom nyei leiz orqc. Mv deix se mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, norm-norm wuic naaic janx naaic ninh mbuo maaih prayer team, ndau wuov wuic mingh jienv nor ninh mbuo maaih mienh daux gaux jienv tov Tin-Hungh nqaeqv jienv mv maaih haaix nyungc la'nyauv liuz nor, mv deix naaiv ninh mbuo hnoi-hnoi tengx daux gaux weic m'sieqv dorn nyei wuic. Maaih dauh Janx-Kaeqv nyei fin-saeng yiem naaic caux jienv daux gaux, douz huaav wuov, cuotv jienv purple wuov, lui wuov. Oh, cuotv deix Vietnam, ninh gorngv dorngc mbuox yie, thank you, Ga'san. Janx Vietnam fin-saeng. Liuz naaiv se wuov faam caux nyei muoc dorh ninh nyei fun, ninh mingh taux wuov ninh zipv buoz Tin-Hungh, ninh hnamv daaih dangv jienv muoc gorngv muonc deix orqc. Yie nyei buonc yie se gorngv mbuox naaiv liuz, naaiv yietc zungv nor mbuo m'jangc dorn mingh fu-sux, m'sieqv dorn yiem wuov ging naamh ngaeqc nyei, mv zuqc nzauh heix. Ninh mbuo bun yie mbuo oix bieqc gu'nyuoz kitchen, ninh mbuo fongv yie mbuo cuotv, mv bun yie mbuo bieqc, ninh mbuo za'gengh buangv hnyouv nyei fu-sux orqc. Naaiv se yietc zungv maaih gorqv saan dorh jienv m'jangc dorn camv nyei, zouv nyanc hopv bun yie mbuo kuv nyei. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Maaih deix mv haih zouv, mv baac njiec njiec wuov mingh nzaaux hnaangx yienv. Liuz nor, mv gunv mbuo fu-sux yiem haaix, Tin-Hungh yaac zieqv duqv. Meih mbuo buatc loz fin nyei saah, ndongx jienv muoc maeng nyei wuov. Loz fin, ninh zinh ndaangc ninh baaux baamh gen nyei nzung, ih zanc ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh yiem wuov baaux nzung, wuov play guitar. Hnangv nor oc, bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh haih tiuv mienh nyei. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh weic norm qangx. Liuz nor yie mbuo siepv nyei, yie mbuo ziux deix fangx bun mbuo mangc, yie mbuo mingh taux wuov maaih qangx duqv bieqc wuic, mv baac yie mbuo maaih qangx duqv mingh nziaauc. Liuz nor gapv doic, mv gunv Lisa mbuo nqa'haav, mv baac yie mbuo mingh taux duqv gapv doic caux jienv ninh mbuo mingh nziaauc camv norm dorngx nyei. Liuz nor yie mbuo mingh taux wuov, janx gorngv mv bun zuqv haaix nangv bieqc, yie mbuo zuqv short cuotv deix, ninh mbuo oix yie mbuo zuqv ninh mbuo lui-houx, yie mbuo cingx daaih hnangv nor oc. Ninh mbuo zorqv lui-houx daaih bun yie mbuo zuqv tiuv benx ninh mbuo nyei lui-houx mingh. Liuz nor mingh taux oix nyanc biouv, nyanc wuov durian, maaih deix gorngv gaengh gueix, mv baac yie mbuo haiz kuv gorx. Liuz nor se bun mbuo mangc naaiv nqa'haav laai wuov donx hnaangx, yie mbuo duqv nyanc yiem wuov, yiem jienv wuov wuom hlen orqc, ndaaih hlen. Liuz nor kuv nyei yaac weic ih hlaax naaiv wuov Bobby nyei cuotv seix hnoi orqc, ninh birthday liuz nor benx houc ninh nyei cuotv seix hnoi liuz yie mbuo yaac duqv caux nyanc lai-hnaangx kuv nyei nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux yie mbuo, yaac laengz zingh jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv daux gaux weic yie mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh, yaac weic ih hnoi lai-hnaangx fih hnangv. Laengz zingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo kouv haic mv baac mbuo songx ganh ziangx oc. Mv baac hnamv daaih mv ndongc haaix lauh ndongc haaix aqv. Hnangv naaic laengz zingh mienh muoz-doic ih hnoi longc noic oc. Longc noic nyei ndau wuov bun yie mbuo taan taux yie mbuo nyei gong weic zuqc yie mbuo maaih camv guanh nyei bun nqoi daaih mingh mv baac yietc zungv se benx yietc guanh yiem AEC hnangv oc, MEC hnangv, se mv zeiz gorngv o maaih meih nyei mission, yie maaih nyei mission, se mv zeiz hnangv nor. Yietc zungv se juangc jienv mv baac se weic bun nqoi daaih gong mingh deic hnangv nor. Se Saan mbuo caux jienv meih mbuo dorh jienv ninh mbuo guanh mingh Janx-Laauv, se yie mbuo caux jienv naaiv La'saan mbuo, yie mbuo yiem Janx-Taiv wuov bung. Gorngv taux kouv naanc nyei jauv nor, hnamv daaih maiv maaih haaix dauh ndongc A'saan, La'saan buv kouv. A'saan nor kouv jiex dauh aqv. Ninh yaac mingh ndaangc, mingh ndaangc haaix jangv ninh mbuo gorngv nor oix zuqc ziouh wuom duih mbiungc. Liuz ninh oix zuqc yangh wuom, cie benx wuom se weic zuqc ndau wuov benx njaangh daaih cie yiem wuom guaax ziouc benx nzangv mingh oc. Hnangv nor, liuz nor Saan nor gengh kouv jiex lorqc. Ndau wuov gengh laengz zingh Tin-Hungh, maiv hiuv wuov waac haih gorngv duqv gaux. Laengz zingh Saan zoux nyei gong aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv hnangv. Hnangv naaiv yie bieqc mbuo nyei gong, bieqc mbuo nyei wuic se hnangv haaix nor. Ndau wuov naaiv se benx dongh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, ndau wuov hietv hnyouv taux dongh wuov maaih hnyouv cuotv guoqv zoux gong nyei mienh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh wuov bun jiu-baang dengv jienv fungx yie mbuo yietc zungv cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, setv mueiz yie mbuo cingx daaih haih duqv gong ziangx yaac baengh orn nyei nzuonx taux biauv. Yie mbuo nzuonx nyei ziangh hoc se za'gengh sin sui dingc aqv. Weic zuqc nziaaux yaac hlo, nziaaux yaac hlo, ndau wuov mingh maengx haiz sekv nyei nzieqc nyei, mv baac nzuonx maengx nor mv hnangv nor. Mv baac yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh liuz yaac yiem dongh wuov Taiv, yiem Taiv, yaac zeiz nyei, yie mbuo yiem Bangkok mingh Taipei liuz aqv, weic zuqc yiem Taipei naaic yie mbuo aengx nzuonx mv bung naaic ninh za'gengh ziangh hoc naaic yie mbuo maaih layover naaic yietc norm ziangh hoc caux 10 นาที hnangv. Nzunc hnoi taux yie mbuo taux Bangkok naaic ndau wuov cie ndaaix orqc, cie ndaaix waaic deix liuz ninh mbuo oix zuqc troubleshoot. Liuz nor mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv benx antenna nyei jauv mv baac ninh mbuo mv gorngv muonc gorngv weic haaix diuc. Liuz nor yie mbuo za'gengh yiem wuov lauh gau, yie mbuo gorngv hnangv daic duqv longx loh, yie cie ndaaix piatv mi'aqv hnangv nor, oix zuqc aengx yiem wuov yietc hnoi mv bei oix zuqc aengx zuov di tiuv ndongc haaix lauh yaac mv hiuv nor. Ga'sie yiem hnyouv naaic gengh ndau wuov jouh Tin-Hungh camv gau, yie mbuo caux jiex mbuo, jiex mbuo yaac hnangv nor. Liuz mv baac laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo yiem wuov lauh gau mv baac taux ndau wuov Taipei hnangv, Janx daaih ndau wuov, kauv yietc norm dorngx maaih deix, norm dorngx maaih deix, daaih nyanc jienv baaic gorngv mingh Seattle, San Francisco nor daaih bun yie mbuo, dorh jienv yie mbuo daaih oix zuqc tiux heuc siepv deix siepv deix nor, ninh mbuo beqv yie mbuo, yie mbuo daaih, yie daaih tengx wuov miangh, wuov muangx nyei miangh wuov zorqv ninh ga'naaiv cutv daaih hnengx jienv tiux. Ninh yangh, ninh hnengx jienv hniev daaih hnangv yangh jauv nyei, yie daaih zorqv daaih hnengx jienv daaih tiux liuz, mv baac liuz wuov haav bung nyei aengx mbuox wuov haav bung nyei zuov jienv yie mbuo daaih, yie mbuo daaih benx nqa'haav laai wuov guanh aqv, jiex mingh naaic janx zungv zorqv yie mbuo ei zueiz nzengc, gorngv maiv mienh zueiz nor. Liuz nor, mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh mbuo taux wuov mingh gorngv mienh, wuov deix ei mienh taux aqv nor, ninh mbuo aengx simv daaih bun yie mbuo zueiz, setv mueiz duqv taux biauv on time. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se benx wuov ndau wuov yie mbuo aqc nyei jauv, se dongh nzuonx maengx mingh maengx nor se maiv maaih hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo nyei houx-dauh oc, hnangv naaic nor mv zuqc daaih bieqc wuic aqv. Yie mbuo nyei houx-dauh gorngv taux goiv hnyouv lorz Ziouv oc. Naaiv yiem Yo^en 2 zaang 13 yiemc. Hnangv haaix nor goiv hnyouv lorz Ziouv? Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv heuc maeqv meih mbuo nyei hnyouv, mv zeiz, betv meih mbuo nyei hnyouv, mv zeiz betv meih mbuo nyei hlouz. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh zinh ndaangc ninh mbuo nzauh nyiemv, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc hnangv nor, ninh mbuo maeqv, mv zeiz, betv ninh mbuo nyei hlouz, liuz zorqv saaiv hiaamx ninh mbuo nyei m'nqorngv, bun cing gorngv ninh mbuo nzauh nyiemv, ninh mbuo lorz Tin-Hungh. Ih zanc hnangv nor, gorngv heuc goiv hnyouv lorz Ziouv se maeqv mbuo nyei hnyouv, dongh wuov mbuo mau njiec nyei qangx, mbuo leih go Tin-Hungh nyei qangx, mbuo dorngc jauv nyei qangx, maeqv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, maeqv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih bun Tin-Hungh zorc, se hnangv nor oc. Naaiv ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh. Yie mv haih longc ga'naaiv sav. Naaiv se benx dongh wuov daauh norm yie mbuo nyei, ndau wuov yie mbuo nyei gong-bou se mingh taux Zingh Maix, mingh taux Zingh Maix yie mbuo mingh nziaauc naaiv Sen Zingh wuov Jiem En fin-saeng mbuo mingh mangc ninh mbuo. Naaiv se ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh ninh mbuo zoux duqv longx haic nyei. Naaiv se maaih wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh caux jienv mbuo mingh muangx Jiem Nziex mbuo, ninh dorh jienv ninh nyei mbuangz, ninh nyei dorn, aengx caux maaih gorngv Meix Nyaam caux jienv yie mbuo mingh, mingh nziaauc naaiv. Liuz ninh mbuo maaih camv fingx mienh nyei, mv baac jangx duqv yie jangx duqv nyei se maaih buo fingx, maaih mbuo mienh, maaih Ba'miuh, maaih Janx-Taiv. Janx-Taiv se mv zeiz Taiv mienh, mv baac dongh wuov gorngv za'gengh Janx-Taiv wuov nyungc fai Janx-Klormx caux jienv. Yiem naaiv se yaac maaih fu'jueiv doh naanc la'haaix caux jienv ninh mbuo yiem norm ninh mbuo ziux goux yiem naaiv. Yie mbuo duqv taux wuov duqv buatc, laengz zingh Tin-Hungh. Jiex mingh aengx benx yie mbuo nyei da'nyeic kang gong se yie mbuo duqv mingh taux Zingh Kamv wuov บ้านใหม่ลมเย็น. Liuz mingh taux wuov buangh ninh mbuo m'sieqv dorn guanh yiem wuov, dongh yie mbuo ninh mbuo zoux lai-hnaangx bun yie mbuo dongh duqv hnaangx nyanc jienv nyei ziangh hoc, fin-saeng nyaam bun fienx oc, bun waac mingh, yie mbuo duqv zipv gorngv, o, heuc ninh nyei maa bieqc, ninh nyei maa-buoc bieqc ndie-sai biauv mingh duqv camv hnoi aqv. Heuc yie mbuo mingh mangc. Heuc yie mbuo mingh mangc ninh nyei maa-buoc, mingh daux gaux weic ninh nyei maa-buoc. Naaiv se mv gaengh taux naaiv yie ndau wuov za'naaic lapv zuqc mingh. Pioux, yie zoux dongh nyei slide pioux mingh. Naaiv se borqv dongh wuov a'jang Sen Zingh fin-saeng mbuo nyei jiu-baang wuov. Naaiv se benx wuov Naaiv Siouc mbuo nyei muoz-doic oc, benx Naaiv Siouc nyei muoz-doic. Liuz se benx ndau wuov muoz-doic gorx zeiz nyei oc. Liuz nor ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, mv baac ninh mbuo daaih buangh yie mbuo yiem naaic se laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo i hmuangv caux dongh, tov zuiz. Yie mbuo i hmuangv dorh m'dauh baeqv bieqc gu'nyuoz qongx mingh kuinx ninh, kuinx ninh taan kuv fienx. Sen Zingh fin-saeng aqv, dorh m'deix buo, caux m'deix biei dauh, ninh taan kuv fienx dorh ninh mbuo doqc Ging-Sou yiem wuov, se yie mbuo duqv hlaax kuv fienx nyei nyim njiec ninh mbuo. Mauv jienv gorngv nqa'haav hingv ninh mbuo haih duqv njoux. Naaiv yie mbuo mingh mangc, mingh mangc taux ninh mbuo dienx taaih, ninh mbuo dienx taaih liuz yiem wuov mbuo loz haiz gorngv Jiem En, Jiem En fin-saeng porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih se dongh dauh oc, fai Sen Zingh. Naaiv se yietc zungv ninh mbuo dienx taaih nyei guanh. Yie mbuo duqv taux wuov mingh ninh mbuo yaac maaiz biouv lo haaix longx gau daaih mbenc ndau wuov zipv yie mbuo. Naaiv se Doctor Henry, ninh gox haic aqv. 12, 13 hnyangx fai. Ninh gox haic aqv, ninh ndau wuov ninh yaac maaih deix ndau wuov ninh maaih la'kuqv, maaih la'kuqv nyei baengc. Se ninh mv baac yietc nyungc hnamv daaih ninh jangx duqv deix Saan oc. Ndau wuov ninh se benx Saan nyei lingh wuonh die, zeiz nyei fai? Zeiz nyei Saan, benx Saan nyei lingh wuonh die. Mbuo taux wuov mingh mangc, ninh hnyouv ninh jangx duqv gorngv, mv baac ninh za'gengh oix haic baaux nzung. Ninh daaih oix yie mbuo caux ninh baaux nzung, baaux liuz aengx oix yie mbuo baaux, baaux liuz yaac oix yie mbuo baaux, za'gengh yie mbuo baaux duqv wuov Sun Zingh fin-saeng gorngv, mbuo ziangh hnoi baaux yaac baaux mv hingh ninh aqv. Mbuo maaih jauv mingh gunv mingh nor, yie mbuo daux gaux weic liuz ninh nor se yie mbuo cuotv naaic. Mbuo jangx duqv nor mbuo daux gaux weic ninh. Ninh se benx yietc dauh dongh wuov fin-saeng, dongh wuov ninh duqv morz daaih, doctor hnangv ninh se ninh benx, ninh duqv ndau wuov zoux ndie-sai, mv baac ninh mv guangc jienv, ninh mv zoux, lorz zinh nyaanh jauv ninh mingh tengx mbuo Iu-Mienh yiem wuov mbuo deic-bung wuov nyungc wuov, yiem haaix deic-bung, dongh naaiv aqv. Fin-saeng Nyaam oc, bun fienx mingh mbuox yie mbuo liuz, yie mbuo duqv zipv, yie mbuo nyanc liuz hnaangx, yie mbuo ziouc ndau wuov ziangh guanh nyei gapv jienv, gapv jienv liuz yie mbuo daux gaux liuz yie mbuo mingh mangc oc. Wuov norm ziangh hoc naaiv za'gengh mangc buatc naaic, ninh mbuo se gorngv mbuox yie mbuo longx deix nor, mv baac mangc naaic gengh buatc nzauh haic. Ninh naaic ninh za'gengh mau gorngv mv maaih qaqv liuz, za'gengh gorngv waac naaic faix nyei, yie zungv muangx mv hiuv, yie yaac normh ndung deix nyei nor, mv baac San Nyaam, laengz zingh San Nyaam, San Nyaam normh laic ninh muangx duqv haiz, ninh zuqc aengx faan nzunc bun yie. Ninh gorngv mbuox yie, za'gengh oix daic yaac mv noic duqv qiex dangx, ninh gengh kouv haic nor. Liuz nqa'haav gorngv mbuox ninh, Aa gux aac, yie daaih mv hiuv duqv haaix nor heuc ninh, yie heuc ninh zoux gux hnangv. Gorngv, Aa gux aac, hnangv gorngv meih gorngv oix daic yaac mv noic duqv qiex dangx nor, hnangv gorngv meih daic norm ziangh hoc meih mv duqv njoux aqv, meih ndortv deic nyuoqc aqv. Ndau wuov Tin-Hungh bun qangx meih maaih maengc ndaauv nyei, bun meih goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv fin-saeng maa, fin-saeng Nyaam maa yaac hnangv nor gorngv fih hnangv nyei. Liuz mbuox ninh, oix zuqc goiv hnyouv lorz Ziouv Tin-Hungh. Hnangv gorngv meih mv goiv hnyouv nor, meih za'gengh haih duqv faaux tin-dorngh, weic zuqc meih nyei ziangh hoc fatv aqv. Yie mbuo gorngv yie mbuo mangc duqv nzauh haic, meih nyei ziangh hoc fatv aqv, meih ganh meih yaac muangx duqv hiuv nyei oc. Liuz nor, ninh hnyouv ngaengc haic oc, za'gengh hnyouv ngaengc, ninh lorz mv nyungc jaiv sin. Ninh gorngv waac faix nyei, mv baac ninh aav dangh ninh gorngv, mv dauh ndau wuov ninh maaih ninh nyei sieqv, ninh nyei sieqv ndau wuov nzaeng jienv ninh nyei, mv bun ninh sienx. Aav dangh ninh gorngv, O, La'saan, yie mbuox ninh gorngv, heuc ninh hnangv gorngv yie sienx Tin-Hungh nor, yie nzuonx seix maiv zuqc nzuonx daaih liuc leiz oc. Ninh nyei saan yaac mv dau ninh, hnangv naaic zoux bun ninh maiv haih sienx, ninh maiv lamh kaux nor. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz nor, o, hnangv naaic nor yie wuov norm ziangh hoc ziouc lorz phone daaih korv nzuonx aqv. Korv nzuonx yaac mv haiz fin-saeng mbuo zorqv. Oi, gengh haiz mba'nziu mbopv-mbopv nyei nor. Mv baac yie mbuo ndau wuov yietc dauh kuinx yietc dauh daux gaux liuz, aengx yie mbuo za'gengh mingh nyei mienh naaic nziex maaih i biaa juqv dauh, mv bei yie mbuo tiuv jienv kuinx ninh hnangv nor. Mv baac setv mueiz daaih ninh yiem naaic, yiem naaic zipv sienx Tin-Hungh liuz, yie mbuo dorh ninh sienx Tin-Hungh daaih yiem naaic ndie-sai biauv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc ndorm haiz Ingv Youz gorngv, wuov norm ziangh hoc za'gengh buatc ninh aav lamh deix daic aqv. Liuz mv baac ih zanc haih jiez sin daaih, haih gorngv duqv waac, haih exercise duqv mbuoqc horngh haic, za'gengh peix fungx haic Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei qaqv za'gengh tengx jienv ninh. Ih zanc yaac fin-saeng yiem wuov goux ninh maa, fin-saeng yaac mv duqv caux jienv yie mbuo bieqc wuic aqv, weic zuqc ninh benx yie mbuo nyei daux gaux guanh, caux jienv ninh benx dorh wuov dauh, mv baac ninh za'gengh mv duqv mingh liuz, ninh zuqc baeng zaqc mingh ninh maa ndau wuov liuc leiz. Lai zanc ninh dorh ninh maa nzuonx daaih caux ninh yiem ninh nyei biauv goux ninh maa. Naaiv se aengx benx dongh wuov yie mbuo ziangx liuz naaic liuz nor, yie mbuo faaux ไปไร่หลวง, faaux ไปไร่หลวง naaiv se อาจารย์จง mbuo hnamv daaih, อาจารย์จง jangx zuqc dongh wuov zinh ndaangc yie mbuo koi daauh nzunc i nzunc nyei m'sieqv dorn weic mv se yiem mv norm leiz-baaix dorngh. Daauh nzunc nyei se mv gaengh maaih mv norm leiz-baaix dorngh, mv baac nqa'haav maaih mi'aqv. Liuz nor yie mbuo yiem mingh naaic koi weic mv nzunc yie mbuo mv deix yiem, mv baac yie mbuo taux wuov mingh ninh jangx taux, o, ninh jangx taux mv guanh mienh, jangx zuqc zinh ndaangc dongh wuov daauh nzunc wuov gorngv wuov mingh. Zungv dongh ninh gorngv, o, jangx duqv wuov อาจารย์ Nyutc Sin daaih, ninh daaih gorngv mv taux daauh hnoi ninh ndortv cingx ndaix, mv zeiz ndortv lorqc, piatv, piatv cingx ndaix. Ninh jangx duqv nor, ninh caux yie mbuo gorngv aqv, kuh jatv haic nor, yie mbuo duqv mingh taux wuov mangc ninh mbuo. Naaiv ninh se, ninh mbuo se benx yietc norm jiu-baang dongh wuov tengx mbuo camv-fingx mienh caux jienv nyei. Gauh camv naaic maaih deix yiem wuov Janx-Laauv Guoqv nyei fu'jueiv, dongh wuov zinh ndaangc ninh mbuo kotv jangx weic zuqc ih zanc naaic Janx-Laauv Guoqv naaic ninh mbuo maaic ndau, maaic ninh mbuo maaih nyei ndau, ndau-deic hnangv lingh ndeic la'haaix bun Janx-Kaeqv, nzunc Janx-Kaeqv naaic daaih zuangx naamh ziu, zuangx ziex nyungc nyei liuz, nzunc hnoi aengx cingv ninh mbuo mingh fioux, nzunc hnoi aengx nzunc hnoi nqa'haav Janx-Kaeqv aengx gomv casino yiem jienv ndaaih hlen oc wuov. Nzunc hnoi nor, hnangv haaix nor mbuo mienh nyei fu'jueiv mingh casino. Mbuo mienh nyei fu'jueiv maaih deix mingh zoux gong yiem casino. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo mangc domh mienh zoux gau zoux mingh zoux daaih mangc daaih mv fungc nor, maaih deix naaiv haiz mangc daaih mv duqv nzengc aqv, yaac maaih deix benx buov in, ndau wuov zoux ziex nyungc nyei. Liuz nor nzunc ninh mbuo fungx daaih Janx-Taiv deic-bung liuz bieqc norm jiu-baang. Ih zanc ninh mbuo maaih 30 dauh fu'jueiv yiem naaic. Mv deix i hmuangv nor mbuo goux. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo za'gengh hnyouv ndaauv nyei dorh ndau wuov camv-fingx mienh caux jienv mbuo mienh. Naaiv oc mbuo mangc buatc dongh, mbuo buatc taux naaiv dauh se benx mienh lunx mienh nyei fin-saeng. Mv dauh naaiv yie tuotv jangx yie buatc ninh nor, yie laaic duqv gorngv naaiv Janx-Jieqv deic-bung, mv zeiz, yie laaic duqv gorngv naaiv deic-bung nyei Janx-Jieqv mingh yiem wuov hoqc duqv Janx-Taiv waac ndongc naaic mbiaangc nor, gengh hnangv gorngv mbuo Janx-Jieqv nyei aqv. Naaiv ninh gorngv waac ndau wuov ninh baaux nzung kuv muangx dingc. Mv dauh ninh za'gengh ninh mbuo dorh mienh lunx mienh za'gengh dorh duqv longx haic. Ninh mbuo lungh ndorm jiez sin nziouv nyei daaih, ninh mbuo zoux deix ninh mbuo warm up nyei exercise liuz ninh mbuo zoux ninh mbuo devotion la'haaix, za'gengh dorh duqv mienh lunx mienh longx. Liuz nor yie buatc taux gorngv hnangv nor bun mbuo jangx taux mbuo nyei mienh lunx mienh naaic haiz hnyouv mun nyei. Mbuo nyei mienh lunx mienh ih zanc dingx laaih nzengc. Liuz nor mbuo yaac ih zanc yaac haiz wuov, haaix youz jiez gorn oix, ndau wuov, jiez gorn daaih oix mbenc bun mbuo nyei mienh lunx mienh maaih cuotv guoqv mingh mangc taux ganh bung nyei mienh lunx mienh. Aengx caux jienv naaiv Gouv Weiv ninh yaac ndau wuov, zanc-zanc oix zuqc cuotv guoqv mingh, aengx mv lauh ninh aengx nzuonx mingh njaaux, o, mv zeiz nzuonx mingh Vietnam njaaux mienh, ndau wuov mienh lunx mienh dongh wuov benx fin-saeng wuov deix wuov. Liuz nor yie buatc longx haic hnangv gorngv mbuo haih ndau wuov orn hnyouv mbuo nyei fu'jueiv, haih tengx duqv mbuo nyei fu'jueiv haih caux jienv mingh, caux jienv mingh mangc mv deix gong nor, mingh taux wuov nor hnamv daaih zungv orn duqv mbuo nyei hnyouv. Yie jangx zuqc daauh nzunc yie yiem 1999 wuov, naaiv gorngv dih hnyangx naaiv benx 2000 nor, ninh mbuo loc gorngv waac gorngv nziex 2000 nor, aav dangh haih maaih haaix nyungc nor yie gaanv jienv nzuonx. 99 hnyangx yie gaanv jienv nzuonx, nzuonx mingh taux yie gorngv yie oix dorh yie nyei muoz-doic, kuinx yie nyei muoz-doic sienx Tin-Hungh nor, mingh taux wuov mingh yietv buatc taux gong nyei jauv liuz yiem naaic daaih yie se daaih haiz orn hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaiv bun mbuo, mbuo nyei fu'jueiv oc, mienh lunx mienh dingx laaih hnangv gorngv mbuo haih duqv benx mbuo nyei gong, dorh njaaux mbuo nyei ndau wuov, mv hiuv duqv gorngv mbuo haih dorh duqv ninh mbuo nzuonx mv nzuonx, mv baac benx mbuo nyei buonc gong, orn hnyouv mbuo nyei mienh lunx mienh, bun mbuo mienh lunx mienh lorz qangx, lorz qangx cuotv guoqv mingh mangc taux ganh bung nor gengh hnamv daaih ninh mbuo haih tengx duqv ninh mbuo camv. Naaiv dorh a'jang meih gorngv taux wuov loz-fin, loz-fin. Naaiv ninh nyei maa, mv dangh gux yaac hnyouv ngaengc dingc aqv. O, yie mbuo mingh kuinx ndau wuov gengh, ndau wuov ninh bun ninh heuc daaih gorngv mbuox Saan, heuc tov Saan mbuo i hmuangv mingh kuinx ninh nyei maa, mangc gaax ninh maa haih sienx Tin-Hungh nyei fei. Liuz nor yie mbuo duqv caux jienv Saan dongh wuov yie, ndaangc yie mbuo mingh, mbuo mingh haaix norm dorngx liuz taux naaic orqc? Ba'lai Luangx orqc. Norm laangz heuc haaix nyungc? Huaic Norm Yien. Yie mbuo taux naaic mingh liuz nor, naaiv se kotv jaang benx daaih i buo biei hlaax nyeic nyei dorngx naaiv hnangv, ninh nyei nqox hngaqv ninh. Ninh mbuo mv dauh gux naaiv ninh ndau wuov ninh za'gengh sipv mienv nyei jauv naaic, ndau wuov hnangv haaix nor, ninh sipv mienv nyei jauv naaic ninh za'gengh ndau wuov jienv haic bun ninh. Liuz ninh yaac mbouv jiez saa guaax henv haic, mbouv jiez saa guaax naaic se nor mbuo zuqc longc mbuo nyei i jieqv buoz nyei orqc. Liuz ninh naaic ninh gorngv benx yietc dauh naaic mbouv jiez saa guaax henv haic nor, mv dauh dorc naaiv. Liuz nor yie mbuo taux wuov mingh ndongc haaix kuinx ninh, ninh yaac za'gengh maiv haih zipv Tin-Hungh. Yietc nyungc mbuo se haih daux gaux weic ninh orqc, ninh nyei dorn naaic hnamv haic ninh. Liuz hnangv nor ndaangc naaic dongh wuov ninh nyei nqox naaic ninh mbuo nyanc wuov, nyanc wuov ndie-biouv wuov, ninh mbuo heuc yaac mbaav nor, nyanc naaic daaih liuz mv nzang, daaih liuz nzuonx daaih hnamv ninh nyei nqox naaic funx dingc gorngv a'hnaqv ninh daic aqv, a'hnaqv ninh jaang daic aqv nor, mv baac nzunc hnoi aqv, jiez gorn ninh nzuonx mingh, ninh gorngv ninh nyei dorn gorngv ninh zorqv ninh nyei maa mba'biei naaic nanv jienv zaax njiec ndau mingh. Liuz ninh nyei dorn tiux mingh qam jienv. Liuz nzunc hnoi qam jienv bapv zietc nyei mv bungx ninh nyei die. Liuz nor nzunc hnoi ninh nyei, za'gengh ninh nyei die haiz ninh nyei die sienc mi'aqv, hnangv daaih bungx duqv nor, yietv bungx hnangv. Ninh mbuo nyei ga'hlen naaic wuov ga'nyiec naaic ninh mbuo maaih zung nzuqc naaic cipv jienv wuov, za'gengh ninh yietv bungx duqv hnangv ninh nyei die za'gengh mingh baeng nzuqc daaih liuz ziouc zunc aqv. Liuz nzunc hnoi ninh nyei die, ninh nyei dorn tiux bieqc biauv gen, ninh maa tiux mv hingh, tiux gan jauv liuz hnamv jienv tiux biaux naaic, tiux liuz ndiqv zuqc ga'naaiv ndorpc. Liuz ninh nyei die daaih ndaam jienv naaic nzuqc mingh hngaqv naaic, nzunc hnoi taux wuov ninh die ndiqv zuqc ndorpc liuz ninh nyei maa nzunc hnoi hngaqv zuqc buoz hnangv, hngaqv mv zuqc jaang orqc. Gengh gamh nziex haic nyei. Liuz Dongh wuov ninh nyei mv bung naaiv se ndau wuov mbu'ndongx mv duqv maaih bung naaic mbu'ndongx ndutv oc, mv nangc nzueic naaic yie mv an, yie mv an naaiv, yie an naaiv bun mbuo buatc gengh gamh nziex haic liuz ninh nyei die se ih zanc yiem jienv ndie-sai biauv yaac ninh mbuo dorh mingh wuonx loh, mv baac ninh mv longx daaih liuz ninh mbuo zuqc fungx ninh bieqc ndie-sai biauv mingh zorc hnangv nor liuz, janx hnamv daaih ninh mbuo gorngv hungh jaa nzunc naaiv ตัดสิน daaih hnamv daaih mv haih bungx ninh cuotv siepv wuov nyungc. Hnangv naaic mbuo tov mbuo daux gaux weic naaiv Loz Fin nyei maa. Loz Fin se benx yietc dauh doix jangx hnangv meih gorngv nor, ninh se hnamv Tin-Hungh oc. Ih zanc ninh ndau wuov nzuonx ninh nyei qiex za'gengh kuv muangx haic oc. Hnoi ninh baaux nzung yiem wuov, mbuo daux gaux weic ninh nyei maa, dongh ninh za'gengh hnamv haic ninh maa, ninh oix bun ninh maa daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv se dongh a'jang meih gorngv taux ninh nyei juoh wuov, yiem Hueix Guaangh, Muangx Seng Dorc duqv zipv sienx Tin-Hungh yiem 26 wuov hnoi. Naaiv se laengz zingh wuov, jouh miangh mbuo i hmuangv duqv mingh taux wuov mingh jouh nauz duqv mingh nziaauc orqc, mingh gorngv mbuox ninh sienx Tin-Hungh, ninh gorngv oix sienx laaix liuz nor jouh nauz zuov jienv yie mbuo taux mingh liuz nor yie mbuo mingh taux wuov mingh, wuov dorh ninh zipv sienx Tin-Hungh liuz nor, bun ninh gorngv mbuox ninh yie mbuo ninh mv maaih haaix nyungc lorqc nor, mv baac ninh nyei laangh gorngv, ninh laangh gaengh sienx Tin-Hungh gorngv, maaih nyei niaa, maaih haaix nyungc nyungc niaa nor. Liuz setv mueiz liuz ninh zorqv daaih bun yie mbuo, liuz yie mbuo heuc ninh ganh buov. Laengz zingh Tin-Hungh ninh. Liuz cuotv jiex liuz naaic nqa'haav oc, naaiv se yiem wuov Hueix Da'kuan zeiz nyei orqc. Hueix Da'kuan, wuov Cengx Miangh nyei maa nyei 40 hnoi nor yie mbuo duqv วันที่ 24 yie mbuo duqv mingh taux wuov mingh, duqv mingh taux wuov mingh ndau wuov tengx jienv ninh daux gaux weic houc ninh nyei seix hnoi. Naaiv se hnangv jangx gorngv nor, naaiv se benx dongh wuov Janx-Taiv nyei guanh, ndau wuov laengz zingh Hanh Youz yiem naaiv duqv mingh taux tengx jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo nyei guanh, ndau wuov weic ndau wuov liuc leiz Janx-Taiv nyei gong ziux bun mbuo yietc zungv duqv mangc yiem biauv nyei fai yiem gormx lungh ndiev duqv buatc. Hnangv gorngv nzunc naaiv hnangv gorngv gengh Tin-Hungh mbenc ziangx setv mueiz daaih Hanh Youz caux jienv mingh, hnangv gorngv Hanh Youz mv mingh nor kouv mi'aqv. Mingh taux wuov mingh, ninh funx gorngv mingh tengx wuov deix hnangv nor, mv baac mingh taux wuov mingh mv zeiz tengx, oix zuqc baeng gorngv haaix nyungc maaih yaac oix zuqc liuc leiz. Liuz mbuo yiem biauv naaic mbuo haiz dongh wuov ninh nyei qiex naaic haiz mv nqaengc fai haiz baaux nzung nyei jauv naaic maaih deix mingh ndaangc maaih deix nqa'haav naaic zien-zien naaic yiem wuov naaic ninh longx nyei, mv baac weic naaic mbuo zorc duqv yietc bung nor aengx maaih yietc bung mv benx liuz nor mbuo za'naaic haiz daaih naaic dongh wuov yietv baaux nzung nyei ziangh hoc naaic za'naaic haiz ndau wuov qiex mv yaauc mv dongh dangh. Naaiv se benx wuov jaa-sic, mv maaih jaa-sic nzoih fai zoux, naaiv nor Hanh Youz hiuv duqv longx lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh, gengh ndau wuov ninh mbuo zouv lai-hnaangx nyei mienh naaic za'gengh wuov yiem mv norm dorngx naaiv gu'nguaaic yaac gomv yangh tiec, nyutc yaac ziux jienv doqc gau, aav dangh nyutc yietv lungh ndorm naaiv se laangh nyei, mv baac yietv njiec nyutc yietv cuotv daaih ziux jienv naaiv za'gengh jorm haic nyei. Mv baac ndongc haaix kouv mv baac buatc mbuo mangc maah, mv guanh mienh naaiv gengh ninh mbuo daaih njiec jienv nyei. Zoux gong ndongc haaix kouv ninh mbuo yaac njien-youh nyei weic fu-sux Tin-Hungh oc. Ninh mbuo mv funx gorngv, o, naaiv kungx mingh zouv hnaangx bun sieqv dorn nyanc hnangv kouv daic nor, mv baac ninh mbuo mv hnangv nor gorngv, mv baac ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Gunv haaix buatc ninh mbuo za'gengh a'hneiv njien-youh nyei. Haaix jangx meih gorngv nor, maaih deix se haih tengx jienv zouv, maaih deix mv haih, ninh mbuo daaih mingh nzaaux hnaangx yienv maiv gunv oc. Hnangv meih weiv mbuo ziex dauh zanc mbuo, ninh mbuo gengh mingh tengx jienv zoux gong kouv gau, mbuo buatc taux naaiv ninh mbuo zoux nyei gong gengh kouv haic. Liuz nor yiem naaiv oc, yiem naaiv ninh mbuo cingv, ninh mbuo gorngv oix yietc zungv sieqv dorn bieqc wuic nor, ninh mbuo cingv duqv i dauh dongh mv sienx nyei mienh daaih tengx zouv hnaangx, zaang hnaangx, weic zuqc hnaangx naaic za'gengh oix zuqc zoux camv haic nyei, ninh mbuo maaih zaangc hlo gau. Liuz ninh mbuo cingv mingh, liuz nzauh hnoi nqa'haav gaux ninh mbuo aengx dorh buo dauh yie mbuo sienx nyei mienh aengx mingh tengx jienv aengx zoux hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se jangx mbuo duqv buatc deix mi'aqv. Naaiv se yiem gu'nyuoz dorh yie mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc. Mv deix mbuo yaac duqv buatc liuz aqv. Naaiv yaac duqv buatc. Naaiv se dongh wuov ninh mbuo baaux lengc jeiv nzung nyei ziangh hoc. Naaiv yaac benx yie mbuo Meiv Guoqv baaux lengc jeiv nzung nyei ziangh hoc. Naaiv dorh jangx mbuo duqv buatc, duqv buatc yiem wuov norm slide wuov, meih mbuo gorngv bung wuov. Naaiv se benx dongh wuov mingh taux mingh, muangx cou dorc gorngv mbuox yie. O, Saanyaav gorngv ndau wuov ninh nyei fun, ninh mbuo oix jiex leiz, i siec maac oix jiex leiz yiem wuov hnangv haaix nor zoux. Nor mingh caux ninh naaic, ninh mbuo domh zuangx dorngx mbenc daaih ndaaih longx, mv baac mv maaih dorngx jiex leiz, mv maaih zoh. Liuz nor njiec duqv maengx ndoqv, ndoqv yaac ndau wuov laih hlopv gau, yaac wuom nguei yangh nyei. Ninh mbuo gorngv ga'ndiev naaic yaac wuom-bamc yaac camv nyei. Gorngv, Uv, naaic haaix dangh zoux bun mienh ndau wuov sin sietv fai haaix nor mbuo nyauv aqv. Nor liuz yie mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo mingh maaiz zoh. Yie mbuox ninh mbuo mingh maaiz zoh, mv norm zoh naaiv yie mbuo bun nyaanh ninh mbuo maaiz. Ninh mbuo mingh maaiz zoh liuz nor mingh taux, o, ninh mbuo mbuo naaic gorngv maaih norm maaih lomh haaix mbuoqc haaix, maaih norm lomh haaix mbuoqc haaix nor. Liuz gorngv hnangv naaic nor, yie mbuox ninh gorngv yie mbuo nyei qaqv se mingh mv gaengh taux naaic, heuc ninh mbuo longc zanc deix maah nor, ndau wuov 2000 lengh deix mbaatv. Liuz nor ninh mbuo maaiz duqv norm zoh mv baac hlo nyei lorqc, hlo nyei. Liuz nor yie mbuo longc naaiv, mv baac ninh mbuo gorngv dorh njiec gorngv, o, heuc ninh mbuo mv dungx mingh nor, ninh mbuo wuov deix mienh lunx mienh ziouc, mienh lunx mienh jangc dorn wuov, ninh mbuo ziouc gaeng jienv joux haav mingh nzaaux nzengc daaih. Liuz yiem wuov ndiangx-lamh ndiev liuz bungx wuom dapv jienv liuz, yie mbuo se duqv longc naaiv orqc. Hnangv nor naaiv, yie mbuo longc naaiv se hnangv ndo ndongc naaiv liuz mv baac oix zuqc zueiz lorqc. Hnangv gorngv souv jienv mv baac naaic gorngv nyungc ninh gorngv naaic gaax, hnangv nor nyungc longc zoh naaic hnangv haaix nor zoux? Yie gorngv zueiz jienv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo bungx wuom buangv mingh liuz njiec mingh naaic mbuo souv jienv naaic mbuo mv haih daaih nziaaux aqv. Liuz yie gorngv heuc ninh mbuo zuqc bun mienh, bun ninh mbuo zueiz jienv liuz waan njiec nor hungh hec aqv. Hnangv nor. Naaiv se benx dongh wuov yie taux wuov weic mingh ninh mbuo gorngv mv bun yie mbuo haaix dauh longc yie mbuo nyei cell phone fai nqaapv fangx. Liuz nor yie mbuo daaih mv maaih yietc deix fangx aqv. Liuz kungx dienx taaih nyei nqaapv daaih liuz dongh ga'hlen nyei haaix dauh nqaapv deix daaih yietc zaux dorqv zeix zorqv deix hnangv. Liuz nor yie dongh wuov sienx nyei mienh nor yietc zungv mba'naaiv dauh mv baac yie maaih naaiv nduqc dauh nyei fangx hnangv wuov nyungc naaiv se meih bun yie daaih oc. Maaih naaiv nduqc dauh se naaiv se yiem dongh wuov yie mbuo cuotv guoqv mv deix mienh sienx Tin-Hungh se yiem mbu'ndongx 22 mingh lorz 30 naaiv. Yietc zungv maaih 23 dauh orqc. Dongh wuov mbuo mangc jienv naaiv 23 dauh mv baac liemh mienh, liemh jangc sieqv, maaih 20 dauh naaic yiem Janx-Taiv bung, mv baac gauh camv jiex maaih 16 dauh naaic yiem wuov ndiev Mungv Naan wuov bung, dongh wuov Wuonh Gengx Gorx mbuo, ninh mbuo mingh dorh ninh mbuo nyei muoz-doic aengx caux deix ga'hlen a'nziaauc doic la'haaix, ninh mbuo za'gengh haaz nyim njiec ndau longx fuqv yaac za'gengh zunx oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh mbuo za'gengh duqv mv nzunc ninh mingh taux duqv ninh nyei muoz-doic, ninh nyei maa mbuo sienx Tin-Hungh nzengc. Weic zuqc gorngv fongc nyaam nyei maa mv baac benx yietc dorng gux dongh wuov hnyouv ngaengc haic. Ninh mingh ziex nzunc bieqc m'sieqv dorn nyei wuic ziex kang, mienh kuinx naaic ninh maiv kangv sienx, mv baac taux setv mueiz benx Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo ziangh biauv mienh sienx nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz maaih i dauh oc, maaih i dauh se yiem Janx-Laauv deic-bung. Liuz maaih dauh oc, mbuo duqv haiz jiex nyei fai yiem ประเทศโอมาน. Liuz mv dauh naaiv ninh muangx, naaiv yaac benx mienh, ninh nyei mbuox heuc Muangx Hin. Ninh yiem, ninh muangx jienv dienx taaih dongh yie mbuo koi jienv wuic ziangh hoc setv mueiz daaih dongh wuov da'nyeic wuov hnoi, wuov Manv Seng, Manv Seng nziex fin-saeng duqv dorh ninh zipv Tin-Hungh. Ninh korv daaih gorngv, o, ninh oix zipv Tin-Hungh, ninh muangx jienv ninh za'gengh haiz ndau wuov ndanc dongh ninh hnyouv haic nor, ninh oix zipv Tin-Hungh. Nzauh haaix wuov Manv Seng fin-saeng dorh jienv dongh wuov mbuo buatc yiem wuov dienx taaih dongh wuov jaic nyei wuov dauh wuov, naaic benx Manv Seng oc. Liuz dongh wuov ninh oix lorqc caux jienv yie gorngv waac wuov, liuz dorh ninh sienx Tin-Hungh yiem wuov phone online. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zoux nyei gong dienx taaih se benx kuv fienx gormx lungh ndiev oc. Hnangv naaic mbuo mv dungx la'kuqv daux gaux weic dienx taaih. Maaih mienh sienx Tin-Hungh weic haiz dienx taaih. Naaiv se mbuo mangc, naaiv se benx dongh wuov yie mbuo jiu tong doic nyei ziangh hoc nyanc hnaangx. Naaiv yaac jangx mbuo duqv buatc deix, naaiv se benx daauh hnoi za'gengh kouv haic nyei. Ndau wuov dongh ih zanc mbuo buatc jienv mv maengx bung mv deix biei dauh oc. Naaiv mv deix biei dauh naaiv maaih ziangh hoc naaic ninh mbuo zungv mv duqv kungx mingh ndau wuov jaiv buoz fai mingh horngh namv fai wuom naaic, se gorngv yie buatc ninh mbuo kouv gau liuz nor, yie taux wuov mingh gorngv mbuo haaix dauh qiemx zuqc mingh, yie tengx dangh nor. Liuz nor Hanc Nziex jiez sin daaih, yie tengx dangh Hanc Nziex. Naaiv se ninh mbuo bun daaih mbuox gorngv naaiv mbuo mangc mv nangc ndongc haaix, buatc mv haaix zien oc, weic zuqc naaiv se dongh wuov ninh mbuo mangc jienv dienx taaih dongh wuov Hanc Youz mbuo zoux jienv nyei, ninh mbuo haaix dauh bieqc mangc maaih mbu'ziex, ndau wuov mangc mbu'haaix nor ninh mbuo mbuox jienv nyei hnangv nor. Camv nyei oc, za'gengh camv-cin nyei wuov nyungc. camv ziepc cin nyei lorqc, mv zeiz gorngv camv cin hnangv, mv baac ziangh ziepc cin nyei. Naaiv yie mbuo ziangx liuz yie mbuo aengx mingh Maeng Mbong oc, dongh wuov วันที่ 1 wuov hnoi, yie mbuo mingh Maeng Mbong mingh mangc ninh mbuo jiu-baang weic dorh naaiv Saan mbuo dorh wuov jaav-zei mienh, jaav-zei mienh mingh Maeng Mbong mangc ninh mbuo jiu-baang. Yie mbuox mbuo gorngv mv dauh naaiv, mv dauh fin-saeng muoc, ninh mbuox heuc Huaax, ninh za'gengh benx yietc dauh naaic za'gengh zoux gong kouv haic. Yie laaic duqv gorngv ninh duqv nyanc hlaax nyei nor. Ninh naaic ninh, ndau wuov ninh nzuonx daaih ninh mingh zoux yietc nzunc naaic ninh mv zeiz gorngv mingh hnoi baav hnangv, za'gengh ziangh hlaax ziangh hlaax nyei, yietc norm mungv njaaux jiex yietc norm mungv, yietc norm mungv njaaux jiex yietc norm, mingh njaaux dongh wuov fin-saeng liuz goux ninh mbuo nyei jiu-baang dorh mienh lunx mienh fai hnangv nor njaaux jienv mingh. Yie gorngv, O nyungc muoc aac, hnangv naaic nyungc maaih hnangv nor mingh naaic maaih ndau wuov meih ndau wuov duqv deix nyanc hlaax yaac haaix daaih? Ninh gorngv, Mv duqv. Yie gorngv, Nyungc maaih hnangv haaix nor zoux hnangv nor haaix maaih nyaiv? Ninh gorngv, Yie daaih m'jangc dorn yiem biauv zuangx mbiauh, zuangx daaih maaih deix maaic mbiauh, ndau wuov yungz saeng-kuv maaic. Ninh nzuonx daaih nzauh dongh naaic, ndau wuov benx ninh nyei cie zinh, ninh dorh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh gorngv yietv mingh yietc hnyangx nzuonx daaih aengx zoux daaih dinh hnyangx aengx duqv daaih maaic daaih aengx dorh mingh aqv nor. Ninh se mv maaih nyanc hlaax, mv baac ninh zoux gong dongh wuov kouv jiex wuov dauh oc, yiem naaic dorh wuov jiex Batv Sen wuov bung, ninh mbuo nyei jiu-baang se heuc Baengh Orn, ninh mbuo nyei laangz heuc Baengh Orn Laangz. Taux wuov mingh ninh mbuo jaav-zei mienh muoz aengx duqv baaux lengc jeiv nzung. Setv mueiz daaih oc, za'gengh haiz laengz jang Saan duqv gorngv deix mi'aqv, mv baac za'gengh haiz laengz zingh haic ndau wuov mbuo yietc zungv jiu-baang, dongh wuov weic maaih mbuo jiu-baang yietc zungv dauh dauh dongh wuov daux gaux weic yie mbuo yaac dengv jienv yie mbuo duqv cuotv mingh zoux yie mbuo nyei gong se yiem jiez gorn taux setv mueiz. Hnangv naaic cingx daaih haih zoux duqv ziangx Tin-Hungh nyei gong se mv maaih hnyouv gorngv haih, ndau wuov haih gorngv bun jiu-baang doic gaux duqv laengz zingh. Mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh yietc zungv dongh wuov maaih buonc dengv jienv naaiv norm gong, maaih buonc weic ziex nyungc dongh wuov Tin-Hungh nyei gong yiem mbuo nyei jiu-baang oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, yietc dauh mienh mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc, mbuo camv dauh gapv jienv mbuo ziouc zoux duqv cuotv aqv. Yietc diuh hlang-sietv se hungh hec dangx oc, mv baac buo diuh gitv daaih maiv hungh hec dangx. Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo, hnangv naaiv mbuo dongh hnyouv nyei jauv za'gengh longc jienv haic. Laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang doic dongh hnyouv nyei dengv jienv yie mbuo yietc zungv oc. Cuotv mingh yie mbuo yaac mv zeiz yietc guanh hnangv, yie mbuo maaih i guanh oc. Dongh wuov mbuo yietc zungv fundraising zoux duqv daaih nyei nyaanh yie mbuo se maeqv daaih yietc guanh longc buonc oc, maaih buonc bieqc ndau wuov dienx taaih nyei gong oc. Tov zuiz maaih buonc bieqc m'sieqv dorn, maaih buonc ndau wuov mingh Janx-Lauv tengx wuov bung se laengz zingh camv haic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv yaac aengx caux dongh ih hnoi nyei lai-hnaangx a'jang Saan yaac duqv gorngv mi'aqv. Laengz zingh mbuo za'gengh mbenc duqv longx gau, ndau wuov cingx nziex cingx youz mbuo caux jienv juangc jienv duqv zoux daaih bun yie mbuo za'gengh haiz hnangv jaax zungv zipv mv zungv ndau wuov hnangv jaax mv puix duqv zipv nor, mv baac mbuo za'gengh zoux duqv longx haic bun yie mbuo naaiv za'gengh ndau wuov weic mbuo hnamv Tin-Hungh yaac a'hneiv taux dongh yie mbuo maaih camv dauh nyei benx daauh nzunc duqv cuotv mingh mbuo aengx ndau wuov yie mbuo baengh orn nyei nzuonx taux biauv mbuo zipv yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Mv daan gorngv waac zipv hnangv, aengx zoux nyanc hopv daaih za'gengh zoux nyanc hopv nyei mienh mv zeiz hungh hec oc. A'hnoi nziouv nyei yie mbuo daaih koi wuic ninh mbuo jiez gorn zoux aqv, aengx taux ih hitv oc. Za'gengh laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Aengx maaih nyungc, mbuo yietc zungv baaux, mv zuqc yietc zungv mingh baaux aqv oc. Mv baac mbuo faaux maah, mbuo faaux jienv. Jorm hnyouv daaih maah, dongh hnyouv fu-sux, maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei njoux en, cingx daaih horpc zuqc dongh hnyouv nyei en. Jiu-baang doix gapv zoux Ziouv nyei gong. Jorm hnyouv zanc-zanc jangx jienv Yesu, cingx maiv la'kuqv ganh Yesu mingh. Mbuo cingx maaih qaqv dongh hnyouv fu-sux, ndongc haaix nyei kouv Ziouv yienh taux biauv. An ging hnyouv zuov jienv Yesu, maiv hiuv haaix zanc Yesu daaih taux. Maiv dungx hnangv mbuo deix biaav dauh hungh, mv baac zuotc guaix mbenc ziangx cuotv jienv. Jorm hnyouv se maaih zeiz hungh hec zoux, maiv ziex nyungc nyauv daaih dangx mbuo jauv. Cingx yiem maanc sic zuqc buangh Yesu, ziouc oix orn hnyouv zoux ziangx mbuo gong. Zanc-zanc ging hnyouv zuov jienv Yesu, maiv hiuv haaix zanc Yesu daaih taux. Maiv dungx hnangv mbuo deix biaav dauh hungh, mv baac zuotc guaix mbenc ziangx cuotv jienv. Jorm hnyouv se maaih zeiz hungh hec zoux, maiv ziex nyungc nyauv daaih dangx mbuo jauv. Cingx yiem maanc sic zuqc buangh Yesu, ziouc oix orn hnyouv zoux ziangx mbuo gong. Zanc-zanc ging hnyouv zuov jienv Yesu, maiv hiuv haaix zanc Yesu daaih taux. Maiv dungx hnangv mbuo deix biaav dauh hungh, mv baac zuotc guaix mbenc ziangx cuotv jienv. Mv baac zuotc guaix mbenc ziangx cuotv jienv. Naaiv diuh nzung se gauh jiem youz fiev daaih bun sieqv dorn mingh wuov haav. baaux yiem m'sieqv dorn wuic. Mbuo zuov jaav dangh ziangx da'maanc mbaix, mbuo zuqc mbaix buo nzunc. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx gaax nzung hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Mbuo mv zeiz kungx muangx yie mbuo baaux hnangv fai mbuo muangx gaax nzung nyei eix leiz njaaux taux haaix nyungc mbuo yietc zungv oc. Mbuo hiuv sie haic. Laengz zingh nduov wuov yietc zungv mbuo cuotv guoqv guanh oc. Yaac laengz zingh nduov wuov naaiv miangh dorh jienv camv dauh nyei sieqv dorn caux jienv mbuo nyei m'jangc dorn oc mingh nduov wuov bieqc wuic. Naaiv za'gengh longx haic oc, longx haic nyei benx nyungc nyei kuv sic nduov wuov. Yaac laengz zingh yie buatc wuov video. Laengz zingh Tin-Hungh oc, buatc meih mbuo dorh njuov bun fu'jueiv. Yie jangx Ging-Sou nyei waac oc. Meih mbuo maaih deix wuom, maaih deix dorh njuov bun fu'jueiv. Yaac laengz zingh meih mbuo nduov wuov mingh mangc mienh butv baengc mienh. Hnangv nduov wuov Louz Fin nyei maa hnangv nor mv longx oc. Yie hiuv duqv ninh zoux hnyouv faan diuh nzung heuc maiv dungx nyanc ndie-biouv. Yie hiuv nyei nzunc aqv. Liuz nduov wuov laengz zingh meih mbuo daux gaux weic Doctor Henry, benx yietc dauh mbuo nyei fin-saeng diex oc. Korv-lienh naaiv mbuo korv-lienh mienh, laengz zingh meih mbuo yietc zungv. Laengz zingh meih mbuo mingh mangc taux wuov yangh fuqv fin-saeng. Yie heuc naaic yie wuov zien-zien yie mbuo Janx-Taiv bung naaic yie mbuo mienh maaih cien nyei oc. Naaic yie benx wuonh waac, naaic ninh benx wuonh luangh. Yie maaih dauh wuonh waac yie huaav, yie mbuo maaih mienh muoz camv yiem Pa'yaauv oc. Laengz zingh meih mbuo mingh mangc taux dauh nyaam oc. Liuz nor yaac laengz zingh nduov wuov jangx meih mbuo ziex dauh nyei zingh ginx. Gorngv daaih wuov, yietc nyungc benx orn hnyouv, yietc nyungc kuh jatv nyei, mv baac bun mbuo nduov wuov, meih mbuo cuotv guoqv bieqc i norm ciev-ndaix, meih mbuo zingh ginx oc, taux Taipei bieqc i norm ciev-ndaix, i hmuangv bun nqoi nzengc oc. Maaih deix nqaapv m'nqorngv, maaih deix yaac nduov wuov buangh ganh dauh fin-saeng oc, ziex nyungc nyei. Maaih deix yaac mbuo mingh daau nzunc oc. Daau nzunc yie sienx gorngv meih mbuo hoqc duqv ziex nyungc nyei, kauv duqv ziex nyungc nyei. Meih mbuo jangx taux dongh ninh mbuo ga'naanh nyei qangx oc. Naaiv benx longx haic nyei fangx zeiv mbuo Giduc mienh mbuo zuqc korv-lienh, mbuo zuqc maaih hinc hnamv hnangv Yesu njiec baamh gen hinc hnamv bun mbuo nor. Nor ziangh hoc nduov wuov tov nduov wuov da'fin fin-saeng oc benx haengh douh nyei yietc dauh bieiv oc, nor tengx mbuo zuotc deix nor orn hnyouv waac mbuo laengz zingh mbuo yietc zungv dongh zouv nyanc nyei guanh oc, mbuo mbenc nyei yietc zungv oc. Tov da'fin fin-saeng tengx mbuo guon oc, tengx mbuo zuotc nor guon.